Hello, ram cangcang i umtu Zanniat pui i hnak u le naute, Zanniat Foundation USA hmingin ning kon nem, ning awt lang i tun caan ah khai kin ram lam Kawl ralkap siava pawl manin harsa tuar thihnak tawktu le cak lo a sizung lam umtu phun cang in he harsa hnak tawk tlang, lungsia hnak khai phun cang tawk i manin a hleice in tun ṭum ai Uibula kin Zanniat ram ai Uibula khua te he a rauh sia in tuar manin cami te caah bawm hnak si tu in live he hong i sing. Cia manin tun pah panin cuan dun tlang in rualpui te kha rel dun a sing. Kin live Zanniat Foundation USA ti hnak page song ah Facebook in si in cami um hnak he share dun a sing. Kin wall cang a than dun in Zanniat in hnak ah pum khat, thinlung khat, kut ong zom dun in kin um hun ten in like le share niu te thon i tu seh. Rualpui te kha rel dun in mipui hnenah than dun in a hnu khawl tlang tu i sing aw ti he thumai hoi ah rel kin hiam i. Tun zan a zan khan hnak i le thai zan khai zan hnih hnak pek in hmang tu i sing. Tun tu Pathian bia sangtu mi te kin bang pa in a hmasa ber ah Pathian hnenah am hnak, songen hnak nei ri a sing kho. Zanniat Foundation USA i hotu Sangson pa E Thang Haizang Jesuh hmingin sawm rih sing. Pathian hnenah ning hio ngen hnak nei ri nga sing. Kin bia kin Pathian Bawipa na hming sunglawi hnak um tu seh. Tunah Bawipa minung lam ei ruat dan ah Bawipa kin te, kin thin, kin zur, kin kap, kin lau, kin hlawng. I Pa, tunah nang kin hmu i si. Sangtu mi te au aw te khei nangin kin za zo i si. Tunah Bawipa, tun zan ah khei tu seh Bawipa. Khua lam ai umtu mi, Zanniat khuapui Uibula ai umtu mi i tu seh. Bawipa a lau hnak te hmuahhmuah Bawipa nangin hnem tu lei. Bawipa, cetin Bawipa he kin harsa kin tuar hnak he Bawipa nangmah na ling hnak lek i lo ai kin ram phathil tu hnak ah khei tu seh hmanrua kin hmangsak tu rih hram lei. Bawi cetin Bawipa live neu kin buan hnak man khei tu seh. Aw, a tuartu mi te thinlung hnem thil tu hnak ah khei hmanrua pakhat ah kin hmangsak tu rih hram lei. Kin program te kin buan hnak cang cang ah nangmah kin telpi tu, kin pong hnak pon kam ah i tu seh, kin la sa hnak ah i tu seh. Pakhat a ve sen vum ah Bawipa nangmah an kin telpi tu lei. Cetin Bawipa he kin ram ei Zanniat mi te a lau, a hlawng, a khur, cami te hmuah hnenah khei Bawipa nangmah an kin telpi tu, nangmah lam kin hmu tu, nangmah kin dingpi tu, na Israel mi te dingpi bangin Bawipa Zanniat te khei dingpi tu lei. Tunah Bawipa kin khuapui a siatsuah hnak khei tu seh. Khuapui mawi ding thil tu sawn ah Bawipa nang kin hmang rih tu rih hram. Tun zan ah Bawipa hnem dun hnak kin buan hnak ah nangmah kin telpi tu hnak dai in Fapa Jesuh Khrih min na ngen tlang kin biakmi kin Pathian nung. Amen. I le kho tun caan tu minute 1 song ta song ai up ten khei tu seh kin fung niu tek tlok tok tlang in group ni niu ah share tlang in pan tu hang pan zau kin i hang man in share hnak thawn caan te hmang tlang a sing. Kin cuan tu mipui te in khai group dangdang ah share dun in like pe hnak thawn tha sau dun tu in khai a tharin sawm dun kin hiam i. Tun caan ah tu, tun zan caan ai caan kin hmang tu hnak ah ti zau ah kin min niu la sa thiam te pawl in la fing khat kin sa sa ai kho. Cami ben ah thucawm rel hnak i tu i Siangbawi Pastor Hre Keu khai tel man in balai pon ni hmang rih tu ing. Tuizan i caan kan hmang dan ding cu himi ka ṭong ṭheh ah hla fing khat mino pawl in mipi awihnak le thawn caan a hmang ding i cumi ṭheh ah kan rinsan zetmi Siangbawi Hre Kio in amai awm sung i ummi thusimnak le thlacamnak thawn maw caan hmangnak ah caan a hmang ding i, cumi ṭheh ah hlasak thiam pawl in hla thawn mipi awihnak a nei leh sal ding a si. Cutin late sale benfang in phucawm relhnak hmang le a sing khaw tu tian tu hleng lai lo manin a um um dan in he Malaysia lam in caan te pe le tu i sing. Caben ah la thawn awi dun hnak cin pe tu i sing. Cami ben ah ang thu rel hnak i ngai khaw tun zan caan ai hemi Zanniat Foundation ai pawlkawm lam ai pervo nei tu ten ang thu rel hnak caan in hmang le ai khaw la sala la in tin caan hmang tu i sing. Cumi ben ah thucawm rel hnak i leh lang la ngai khaw Zanniat Foundation USA lam ai kin na perpui Vuibula khuami khai i tu zan caan ai fan kin si hnak he a Vuibula khuami hrang rori i manin cia amah khua pui rori USA ai Zanniat Foundation ah na perpui Salai Zathawng Lian in thu tlawm nu hnak niu te kin rel ai khaw cumi ben ah la niu sa in a tawp hnak lam ah tu songen than ding in caan he ben le tu i sing. Tu caan ah tu la niu thawn kin awi dun tu in la salam ai pervo kin nei sa tu Salai No Lian Mawi caan pe ri sing. Tu selaw tun caan ah kin la thawn miphun kin lungsia hnak te hnem dun hnak in tikcu caan hmang pan zo kin i bang pah in la kin sa tu hnak pervo i pe hnak vumai ang ze. Cen tun zan ai la sa tu tu te khai ramsong lam ah kin tuar hnak te, kin hmu hnak te bangin kin thinlung song ah khai tam ngai tawk zo i sing le. Cama cia la sa tu lam in khai ralring hnak tampui nei zo i ti khia mipui te ling ruai hiam tun caan ah tu Canada lam in hmasa ber ah la kin awi tu selai caben fang in a sang sang in Esther hnen in maw pakhat khat remcang le khaw suak vut le a sing ti khia sawm dun i sing. Hmasa ber ah Canada um tu Pa Dam Za Mang hnen in lam awi ngai ri a sing. Okay, tun ai i sa tu hnak tu vo ti hnak, vo nei tu i sing ti hnak lai tu i. Tlangcung sawk khuai senhri parnak hmun kin ram aw. Zingni tleu mawi tlang in tlang suak i zilhli thiang thaw. A mawi kin ram hlun ta in tipui dan lam ah tlan i a hla hleng in khai song in dong dun thiam hnak nun nai hin lungkhat in hlan pupa hlan ri far hnak hmun thisen suak in op awk hnak hmun ram le miphun khangso tu hnak ah vo nei tu i si. Hey, hey. Suak thuan neu nawn lengval nang kai in pervo nei. Kin khua kin ram tung ding sal hnak ah mi man nei sing. A mawi kin ram hlum ta in tipui dan lam ah tlan i a hla hleng in khai song in dong dun thiam hnak nun nai hin lungkhat in hlan pupa hlan ri far hnak hmun thisen suak in op awk hnak hmun ram le miphun khangso tu hnak ah vo nei tu i si. miphun khangsotu hnak ah vo neitu i si. Hlan pupa hlan refer hnak hmun, thisen suak in op awk hnak hmun, ram le miphun khangsotu hnak ah vo neitu i si. Yeah, yeah. Nim neih hla ang ze. Tun caan ah khai la in peh ria sing kho. Program dang um am, zeitu thuthan kul um am? Ok, um lo le kho. Mai Esther hnen an la mawi ngai ria sing. Na ko ing ti hnai te. Mitthli thawn lungkuai in ka ping Bawipa, killing sa hram law Bawipa. Sum le saw lei hlei in kin ram cak tu kin dei. Kin miphun in na vu mei kin sual hna, killing sa hram law Bawipa. Thiang lo hla mei ko seh kin ram neu ah, Bawipa nang in kin bawm law. Maw Bawipa, kin ning hiautu, kin zuam hram hlah law, maw Bawipa, misual kinmah te. Na ko in, maw Bawipa, na sunglawi hnak te lai ruai ding tu tiang kin zuam hram law, maw Bawipa. Thiang rau hla mei kin ram ah ko tu seh, thiang rau hla hli kin zuan seh. Thiang rau hla ruah kin si in kin ram cak tu ve seh. Fing le tlang cang cang ah na hmer lar seh, he kin lei nun san tuk tiang. Mi hmuahhmuah ca lungthin tha suahnak hmun, iang nei ram cang tu ve seh. Maw Bawipa, kin ning hiautu, Kinang ze tun caan ah tu thuthan kul le program dang in caan hong ri a sing. Tu caan ah cun caan kan pe sal ding i kan rinsanmi Siangbawi Dr. Hre Kio nih sawmnak le thlacamsaknak thawn caan hmang dingin Bawi Khrih hmin kan sawm ta ding. Ei, lungawi zet. Nan hnenah tel thei dingin in sawm i a lungawi. Pathian in a ngaitu hmuahhmuah thluasuah pe hram seh. Zaniat ṭong ka theihmi pakhat te cu kin ang ze nangmah neih hla ti si. Kan lungawi zet, nanmah ruangah ka lungawi zet. Tuzan i hi vek i harsatnak ton caan ah nan hnenah thusim ka duhmi cu minute 10, a tam bik 15 hrawng si ke, a tawi thei tawk kan sim ka tum ke. Kawlram thuanthu cu nan thei ṭheh ko. Mera vei in ralkap cozah in hmaisa bik an hremmi cu Karen pawl an si, 1949 an thok zo. 1962 ah Ne Win an ana ting, ana ting lai khal ah Rangoon ah ka um lai si. Ziang tluk in inn tla siatsuah, minung tla kap that ti ka thei. Cun hnu ah cun kum 60 leng lo, minung mi Kawlmi hmuahhmuah an kut thuai ah in ret i a ṭia lomi tam tuk lawmmam an tuah i, ruangah cun luthu pawl in tawk seh tiin kum 2021 February thla ni 1 i ana an ting sal tikah mipi pawl in an tuar thei nawn lo i atu vek i ral an thawhnak hi si, a tawi zawng cun. Cumi kha Christian tampi in thu in sut ṭheumi cu kannih Laimi hi Christian kan si i kannih Christian pawl in teh ral thawh ve hi a dik maw si? Bawi Jesuh in na ral duhdaw aw in ti ual tiah ti vek kha thu in sut ṭheu. Si, Bawi Jesuh Khrih in na ral tla duhdaw aw in ti a dik si. Sinain na ral tla duhdaw aw, khat lo lam biang an lo biang le khat lam tun hrih aw. Na thilri an lo long i peng khat fehter an lo duh le peng hnih va thlun aw. Na mit in a lo sualter si le na mit khoih aw. Na kut in a lo sualter si le na kut tan mai aw. Ti pawl kha Bawi Jesuh Khrih in Galilee tlangpar ah a simmi si i a tumtahmi ziang si ti le vancung uknak ah cun hi vek hin nun a ṭulmi si a timi si. Vancung uknak leitlun ah hin va cang thei sehla Christian pawl in amah Jesuh duhnak vekin thlun thei sehla cu vek cu kan ti dingmi khi si. Ral tla kan nei nawn lo ding cutik caan ah cun huat ding khal an um nawn lo ding. Mit khorh khal ṭul lo, kut tan tla ṭul lo, khat lam biang tun tla ṭul lo. Pathian uknak sungah cun tlamtling zetin nunnak famkim in kan nung ding. Cumi kan thlen hrih lo ruangah, leilung tlun i kan si rih ruangah, leilung ah Satan uknak sung kan um si ruangah, ralkap pawl tla an thawk kum 60 in neng neh rero khal le zianghman kan ti lo caan ah ziang kan tuah ding ti ahcun tawk seh, rei tuk kan lo ngaithiam zo hai, atu cu kan lo tuar thei nawn lo, a ṭiami kan hawl ve thlang ding, a dikmi kan hawl ve thlang ding. Kan inn ah takhu damia in mifir pawl in ra tahratin ka inn vei thilri ka neihmi hmuahhmuah an long duh a si ahcun, ka nupi le ka fate tla thah an tum si ahcun, hriamnam ka neihmi hmuahhmuah, hreitlung maw, namtong maw, feipi maw, thal maw, ka neih si ahcun meithal maw, ka ṭan ve a ṭul, ka inn, ka lo, ka hum a ṭul ti kha Christian hrang khalah tavuan si. Cuvek cun Kawlram ralkap pawl in kan ram rian, kan ram an siatsuah. A ziang hmahhmah kan inn an ur, kan biakinn an ur, mi tampi in that. Vei, Lai ralkap lawng that si loin, zianghman sualnak a nei lomi pawl an that rero tikah, kum ziangzat ha kan i tuar hrih ding ti kha ruah ṭul. Zianghman kan tuah lo si le, a dang kum 60 me kan tuar hrih ding ti ruah ṭul. Hitin kan tuar cuahco, zianghman kan tuah lo si le, kum 100 maw cutin kan tuar hrih ding ti kha si. Curuangah cun Christian kan si khal le, kan inn kan lo cu kan humhim a ṭul, kan kilhim a ṭul, nam kan neih le nam kan hnan ve a ṭul, hreitlung kan neih le hreitlung nam a ṭul, fei kan neih le fei a ṭul, meithal kan neih le meithal ve hman a ṭul, kan inn, kan lo, kan ram humhim dingah ti kha kan dinhmun a si tiah ka ruat Christian hrang khalah. Curuangah cun Christian pawl khal in kan umnak ciar ah Laimi khal in Laitlang cu Lairam Christian ram a si i Christian pawl khal in kan dinhmun fianter ding a si. Kum 60, kum 70 kan lo ngaithiam zo, tawk thlang seh, kan khop seksek tuk thlang, sal zuat in in zuat, in nautat, in hmuhsuam, in that, khavek nun kan duh nawn lo, kan ti caan a si. Curuangah cun Christian pawl in khati kan din kha Pathian hmai kan sual lo ding. Mindat nu a timi ka lo sim hai ke. Atu ralkap pawl in Mindat ah khin nasa takin an hrem hai. Mindat nu i a timi cu ziang si ti le, ralkap pawl hi an sual dan hi leilung pumpuluk mi va sim hai uh. Ralkap pawl in ka bung ka bel ah an zun an ek an thawh. Pangdip ka neihmi ah diesel an toih. Caw le vok kan neihmi an that, an ei fawn si lo. An sual tuk lawmmam. Leilung khuazakip ah va than uh, va sim uh tiah a ṭap in ṭah hla law in a simmi si. Khami kha Laimi kan dinhmun a si. Ruangah cun nunau khal, mipa khal, mino khal, mitar khal, kan dinhmun cu in nautatnak rei tuk zo, in siatsuahnak rei tuk zo, tawk seh, Christian kan si khal le, kan inn cu kan humhual a ṭul, kan ram cu kan humhual a ṭul. Ziangah kan humhual ding? A ṭha lomi kha a ṭhami in taih ding. CDM nan tuah, thilsual nan tuah lo. Hi cozah ṭha lo cu a hna ka ṭuan thei lo ti nan suak a si. Khami kha kei cu dik zet ka ti ko. Sandah nan piah, ziangah nan timi hi a ṭha lo tuk. Curuangah cu kan lungkim lo tinak sandah kan piah. Christian pawl in thla kan cam, daihnak um hram seh tiah thla kan cam. Christian pawl khal in sandah an piah, Christian pawl khal CDM an tuah, Christian pawl khal in ka inn ka lo ka humhual a ṭul si tiah meithal lak in an ṭang ve. Kha pawl kha Christian dinhmun a si thluh ko. Kan tumtah bikmi cu ralkap siatsuah kan duh ruang a si lo. Ralkap kan huat ruang khal a si lo. Kawl kan huat ruang khal a si lo. Zo kan huat ruang khal a si lo. Kan tumtah bikmi cu taya hmiah ṭah hmu um seh ti si. Khami si kan ṭanmi cu. Le taya hmiah ṭah hmu um seh ti cu Bible in in zirh zirhmi si. Prophet Isaiah a simmi cu ziang a ti ti le Mirang ṭong cun do justice a ti. Dingthluk lairelnak tuah uh ti si. Taya hmiah ṭah hmu um dingin ṭuan uh in ti si. Isaiah, Prophet Isaiah thu. Cule Prophet Micah a tumpi 6 a fate 9 ziang a ti ti le, dingten nung uh, zaangfahnak nei uh, Pathian hmaiah tangdor ten feh uh in ti si. Cunah dingten nung uh timi cu dingthluk lairelnak taya hmiah ṭah hmu um dingin nung uh ti si. Cumi kha Bible in fialmi si. Bawi Jesuh Khrih in hmaisa bik in nan tuah dingmi cu a ti. Matai tumpi 6 33 ah Hmaisa bik nan tuah dingmi cu a thupi bikmi ziang si ti le vancung pennak hawl uh, Pathian uknak hawl uh, dingnak thawn nung uh ti si lala. Curuangah cun cumi kha thil dang hmuahhmuah nakin Pathian uknak, Pathian pennak nung cu ziang si ti le dingthluk lairelnak hawl khi si. Cumi thawn lawnglawng in vancung pennak hawl a theih. Dingthluk lairelnak a um lonak hmun ah vancung pennak a ra thei hrimhrim lo. Dingthluk lairelnak um seh ti kan ṭan kha Pathian vancung uknak thleng seh kan timi si. Curuangah cun zohhmanh kan huat lo, zohhmanh kan nautat lo, zohhmanh siatsuah kan tum lo. Sinan kanmah ram, kanmah inn, kanmah lo ahcun dingthluk lairelnak um seh ti kan ṭuan, kan ṭang si. Curuangah cun vei Kawlram ummi siseh, khuitawk ummi Laimi kan zatein hmunkhat te kan ṭangtlang ding i kan tummi cu kan khua, kan ram ah biaknak lam kha luat tein biak thei uh siu. Khual kan tlawn khal le zohhmanh ṭih ding um loin tlawng uh siu. Hna kan ṭuan khal le lungawi tein ṭuan uh siu. Pathian kan biak khal le lungawi tein zalong zetin Pathian biak uh si ti kan duh ruangah kan ṭuanmi si. Cule kan ruah ding i ka duh hrihmi ziang si ti le thuthimnak ah atu ah Laimi in tampi in hriamnam lakin ralkap ṭha lo kan ti ke. Halkha lam in ma, Falam lam in ma, ṭawngfang an phuahmi cu ralkap ti loin ral lo kap an ti. Ral a si lomi kha kaptu tinak si. Ral a si lomi Kawlram minung pawl an kap rero cu. Tuluk ral si lo, India ral si lo, Thailand ral si lo, Bangladesh ral si lo. An minung lala, Kawlram minung lala kha their own citizen an that si. Curuangah cun ral lo kap an si. Cutluk ka sual an si. Curuangah cun America ah cun, America i ralkap kan ti ahcun, naingan chia in ral um si le ti an kap si. Kannih Kawlmi cu Kawl ralkap cu zo ral hmanh an kap lo. Ral a si lomi mah own citizen, taingyintha rori in kap si. An sual dan cu cumi si. Cule kum 60 sungah an sual dan hi ziang a bang ti le thuthimnak ah biaknak lam ah kum 60, kum 70 sungah Kawlram sungah Christian pawl in biakinn sak kan duh, biakinn sak theinak, ziang si deed timi lehhmah in pek uh tiah Christian pawl in kan dil rero khal le kum 70 chung biakinn nan sak thei tiah license veikhat hmanh in pe dah lo. Veikhat hmanh in pe dah lo. Anmah Buddha bata cu cozah paisa hmangin phaya cu, pagoda cu an duhnak hmun an sak thei, khuitawk khal an sak thei, ziangtik cal khan an sak thei, a ṭia lo tuk. No justice. Cule upadi an tuah lala mi ziang si. Biaknak pakhat in, biaknak pakhat in nan ciar duh si le, myone committee kan phuan i, cumi myone upa pawl le lungkimnak in okay an ti hnu lawngah nan ciar thei ti si. Kei ka ti ṭhimi cu stupid policy ka ti khami kha. Ziangahtile khati myone ciar i committee an phuanmi kha an zate zikzik in Buddha bata an si ding. Christian pawl kha ziangtik hmanh ah Buddha bata kan ciar ding kan ti dah lo ding. A um khal le mi ṭukṭak men an si ke, ruahnak nei cu ca lo. A tam sawn cu Buddha bata kha Christian an rat ding. Cutikah Buddha bata pawl in Christian ka cang duh ti an siauh tikah khai myone committee pawl khan ziangtik hmanh ah okay an ti lo. Curuangah si stupid policy ka tinak. Khami vek an tuah tikah an suah, an sim duhmi cu Christian pawl in hrem duh si ko. Christian pawl hnenah lut hlah hai seh tinak si ko. Policy anmah duh zong an tuah rero. Cunah biaknak lam khalah kan luat lo. Batazi ah kan luat lo. Education pingiazi zoh la, Kawlram pingiazi siat dan cu sim ṭul lo. Sim ṭul lo. A siat ringring, a siat lam hi sim ahcun nazi pakhat ka rei ding. Sipuazi a siat, lunghmuzi a siat, lunghmuzi ti tikah cun ziaza hrimhrim ziang tluk in a siat. Leilung tlun ah hin, ziang kan ti pei, ziknawh timi maw, a thupte i paisa pek i, cabuai thuai i paisa pek a hmangmi khi leilung tlunah khui ah a basa bik tiah an sut, an UN in vei survey an tuah tikah a thupte i cabuai thuai i pek a tummi hi leilung tlunah pathum ah cu Sudan an si an ti, Sudan, Africa. Pahnihnak cu Kawlram si zohla. Ziaza siat lamah pahnihnak kan thleng ralkap ruangah. Sipuazi ah leilung tlunah Kawlram cu fangcang khengpi vek i retmi vekin a um ringring an timi si. The Rice Bowl of Southeast Asia an timi si Kawlram kha. Ralkap pawl an siatsuah i 1987 maw, 1997 maw, UN in survey an tuah tikah leilung tlunah farah bik pasarihnak kan ngah. A lian bik dingmi kha a farah bik pasarihnak kan ngah. Khativek ding an siatsuahmi hi luhmuhzi an siatsuah, pingiazi an suah, sipuazi an siatsuah, ziaza an siatsuah, vei biaknak lam an siatsuah, an siatsuah lomi a um lo. Siatsuah lam ahcun pathum ah an suai ding Kawl ralkap. Cutluk cozah ṭhalo kan neih ruangah kan tuar ringring hi a dik lo ho kho. Tea hmiahṭah hmuh khawl thlang ve u si kan ti ruangah Laimi tla kan ṭan hi si. NUG upa pawl hnen tla ka ṭongmi cumi si. Kachin pawl hnen khalah Karen pawl hnenah ka ṭongmi cumi si. Tea hmiahṭah hmuh kan hawl ṭung. Cumi lawnglawng in Pathian uknak kan hawl thei ding ka ti ringring si. Curuangah cun Christian pawl, pastor nan si khale, upa nan si khale, mino nan si khale, nu nan si khale, pa nan si khale, mi kan huat lo, mi thah kan duh lo. Sinain kan ram ah a ṭia lo tuk an nun si ahcun tawk seh. Feh thlang uh, kan ram ah kan lo let khan nawn lo, kan inn kan lo ah kan lo duh nawn lo ti caan a cu tiah ka ruat. Cule atu ah, vei ah, Vuibula ah, mizan ti ni ah vanzam leng in mi an kap that ti ka thei. Minung pakua an thi ti ka thei. Thla 8, thla 9 pa te tla thi ti kan thei. Pastor pension a lak ciami tla thi ti kan thei. A vek kha ralkap an si lo. Civilian menmen khavek thih kha Mirang ṭong cun war crime ti si cu, crime. Thilsual an tuah, leilung tlunpi in thilsual an tuah ti an hmat ṭhami si. Khavek kha tam tuk Kawl ralkap an tuah zo, an tuah zo. Khuafo khua mi tampi an that, Thantlang ah an that, Halkha le Falam karlak tla cu inn khua tin in an ur thluh. Tuzing ah maw, tusun ah maw, Halkha khua kiang i vei tla, Hniarlawn tla a zate zikzik an ur thluh lala. Khatluk i mah i cozah lala in mah i citizen siatsuah kha Kawlram hi hmasa bik pathum ah a si ding ti ruah ṭul. Curuangah cun kan caan caan sia si, ziang ti ṭha, fala nau pawl, kan hmaika a thlengmi si, kan tavuan a si. Justice um dingin, dingthluk lairelnak um dingin, tea hmiahṭah um dingin kan ṭan ṭul ṭo. Kan ṭong a ṭul, thla kan cam a ṭul, paisa lam tla kan pek a ṭul, kan ṭan cio a ṭul. Curuangah cun hriamnam lakin thinghnuai ah, lungpi lakah, hram lakah a vak rero pawl, rilrawng nan um khal le ziang ti ṭha, kan hmai ah thlengmi cozah siava kan neih he, kan neh hlan lo, kan ṭang ding. Thlacamnak kan ṭang ding, sandah piahnak kan ṭang ding, CDM tuahnak kan ṭang ding, meithal tla lak in kan kap ve mai ding. Ni khatkhat cu, ni khatkhat cu kan neh ding i, kan ram kha luat zat zalong zat in kan nung ding i, lungawi tein Pathian kan thangṭhat ding i, khuai ah kan sak sal ding i Pathian thangṭhatnak hla. Every village ah biakinn kan nei thluh. Kan biakinn tin ah lungawi zat in celebration kan tuah ding. Hi cozah a ṭum a siat ni, kan neh ni ahcun Pathian kan thangṭhat ah, nazi 1 lawng si hlah, ni khat sung kan thangṭhat ding, zarh khat sung tla kan thangṭhat hleh ding. A thleng ding, nan beidong hlah uh. Kan ṭuan ciar ding, ram sung tla rak ṭuan uh, rak ṭang uh, ram leng tla kan ṭang ding, upa khal ṭang uh, nauhak khal ṭang uh. Kan ṭuanvo si, Pathian ṭuanvo si. Zianghman ninghannak um lo, riahsiatnak um lo, ka sual a si, Mi ka do si, ka sual si tinak tla rak ruat duh hlah uh. Pathian in pekmi tavuan a si. Kan ṭuan cio pei. Cun a netabik ah kan zate hrang thla ka cam ta ding. Alright, thla cam si. Bawipa kan Pathian, lei le van a Pathian, tuzan ah Zaniat Foundation pawl in relief tuahnak caan ṭha an neih ruangah kan lungawi. Kei tla in sawm ruangah an par lungawi zet. A rak ngaitu le hi vek a tawlreltu zate hrangah thla ka cam. Nangmah thluasuahnak um hram seh. An parah nangmah in na zaangfahnak le na duhdawtnak le himdamnak tla pe hai awla. Cuticun Kawlram ah, Laitlang ah, Falam peng ah, Laitlang khuazakip ah hriamnam thawn ralkap do a tummi pawl hmuahhmuah khal himnak pe hram hai aw, lamzin hruai hram hai aw. Laimi khal nangmah lo ṭan in nan hnen thlacam theitu le himnak dingah, tayam hi a ṭa hmu um dingin hna an ṭuan theinak dingah nangmah thluasuah an parah um hram seh. Tuzan vek hi caan ṭha kan neih kan lungawi. A rak ngaitu vate Pathian thluasuahnak um hram seh. Bawi Jesuh Khrih min thla kan cam Pa Pathian. Amen. Lungawi zet. Siangbawipa kan lungawi zet. Ramsung lam khalin online in a lo zoh ding i, mi tampi nih cu a lo biak thei lo comment ah cu Siangbawipa na nunkhua sau hram seh ti tampi a lo comment ti tla kha an lo sim duh. Tu caan ah tu caan te pe ah sing kho. Cami pe hlan ni wa ramsung lam i kin si tu te khan mipui tam ngai ling tu hnakin hemi share dun a sing i kin wall ni wa kha dah tlang a sing i thaizan kha um tu lai kho tin rualpui te text dun a sing kho. Tun zan le thaizan le pe cil i lo a tha hnga sun zan seu lai. Zei cama, zei cama khai online in lut cil a paisa khon he 24 hour rau rin hong i sing kho ti he mipui hnenah ling ruai dun not hong i sing. Tun tu paisa lam tangka lut hnak, bawm hnak tangka he yang zan lut ti hnak phuang hnak i ngai kho. Cami ven ah kin caan pe le in la hoi tu Pa No Lian Mawi in la sa tu hnak kin hoi sa le ai kho, catin caan pe le tu i sing. Zaniat Foundation USA relief, kin relief hrangah ti tangka na neu khon thil tuin, tuna screen live neu thawn kin buan hnak ah, ning thinlung page tangka na neu te khei kin pe hnak na neu hmu fang kin ang. Ca kin ram lam ah khei tun bang ah tu a lau na khur ngai, a lau lo lo zan kha it thil lo, kona it tu ti kha ling lo tlang. Cami he kinman za tu i si, hmu tu i sing le, cami a bawm hiam tu te he tun hong ṭia ṭo lai ing le, tuna a pe zo tu te he tu minung pali hmu ing, cami pe tu te tu Hlantawbara Cung Ling Thang, 50 i ei, kut beng hnak thawn cang sang a si. A dottu ah Salai Zaniat ti 100 dong i sing, kut beng hnak thawn cang ring a si. A pathum hnak ah Ahimsa family, Ahimsa family ti le cia, Ahimsa family hnen in 100 dong i sing, kut beng hnak a si. Pali hnak ah Zathawng Lian ti le Zathawng Lian family in 200 dong i sing, kut beng cang a si. Ning manai hla, heti ai kin ram, kin khuapui harsa hna a tawk tengah, ning thinlung neu in harsa ti men ma siang lo ai cia, ning tangka te thawn kin pe hna bu ma ngai ti hna heta hmun in ning la rual hi mi. A dang te khei kin pe ri tu i lo, a tuna mi tampi harsa an um i, tunia lama khei thuthang a phunphun zai sing, harsa ngai in a lau lek zo lo, sizung ah totu khei um, kebul tu khei um, kutbul tu khei um maw. Cati man cia amah te khei kin family i awm ti te ruat nga sing kho, kin thinzur i le kho tu Zaniat Foundation ina kin join tu ve i ti ning sawm be ti hiam, ning manai hla. Le kho tun caan ah la in tikcu caan hmang riah sing kho. Kin mipui te ram dangdang in khaih tu seh, ram song ai harsa tawk tu te ning tha na um ah i ram cang cang in harsa bawm tu in hello tin kinmah ben tawp in mer tlang i ing kho. USA lek khai lo, Norway lama, Australia lama, Malaysia lama tikcu caan lang lai i tun caan ah tu Singapore an lamawi kin awitu in Mai Abigail Kim sawm i sing. Tu tiam hnak lam ah ti hnak lai. Lungthin har hnak man in kin sen hmun lei ram fehsan in, khualmi cang in hmun dang a um mi sing. Lei cang hnak thilri kin sa, lungngam hnak um thil lo vi. Pathian thu cen lungngam hnak ham pui. Kin hnai ngam hnak Bawipa, hoi hnak ling har i mi bawng sia pi in thin khawm i sing. A thianghlim hnak, fel hnak, phan hnak, kin hlawm thil tu ve hnak ca. A tum tik hnak, amah i a dil ling i. Kin ram har hnak man in mi tampui ram dang nuam lam ah, mitthli thawn in mangphat in mual liam i, tawk dun san um ni lai maw, um san te liam rian ra vi. Tuar har lo maw, ti lo ei khek dun hna. Kin ngai ngam hnak Bawipa, hoi hnak ling har i mi bawng sia pi in kin hnawm i sing. A thianghlim hnak, fel hnak, phan hnak, kin hlawm thil tu ve hnak ca. A tum tek hnak, amah i a dil ling i. Bawipa kin tiam hnak ram ah nuam in kin lawi le fang in, an hnak le sa cun ti um tu lo vi. Leivung har hnak lung hna in tiam hnak ram kin leng fang in, tial hnak kheng hnak ti um tu nawn lo vi. Kin ngai ngam hnak Bawipa, hoi hnak ling har i mi bawng sia ti in kin hnawm i sing. A thianghlim hnak, fel hnak, phan hnak, kin hlawm thil tu ve hnak ca. A tum tek hnak, amah i a dil ling i. A thianghlim hnak, fel hnak, phan hnak, kin hlawm thil tu ve hnak ca. A tum tek hnak, amah i a dil ling i. Kinang se tun caan ah tu peh cia sing kho. Delhi lam an caan kin hmangpui tu in tun zan ah ani te tu khuavar sawng na pui le tikcu caan kin hnawh teu man in kinang se tun caan ah Delhi ai um tu tlangval Gideon Mang hnen an lamawi ngai tu in sawm i sing. Hiang hiti bang ai, amah thangphat thil dun caan pha caan sunglawi kin colawitu Pathian hming thangphat um tu seh. Kin matu hmaneu a pan pah tel tuin tum tek le, cia thau ben tu la um, thau ben tu la um dun le zan meng lo lo a sing ti dun le zing lam fang mit mu ngah keu le kin hnuah keu le kin lo ling thiam tun khai tu seh. Ning hiau ning kun fawm ing, Van Sui Khua Ram Nuam ti hnak la thawn. Khrihfa sangtu mite kin hmuifu sunglawi ber cen. He leivum lo hi vancung ram nuam ah i. He leiram ah khual tlawng in harsa zonzai hnak phun ca tawng a si kho. Kin nun hnak bo le tu i. Van Jerusalem sui khua ram nuam ah kin thleng le fang cen. Rimsu harsa zonzai hnak um tu lo. Rundamtu Bawipa in a kang hlum neu song ah in cawi hlum ai sei tu yam le tu i. Lungkim i hnak cen zei santlai hnak um lo hi. Kin cam cu khim le par bang kin ria tu i. Hi hnak thawn in ai su khai luat thil tu lo i si. Siaman vanram ah tawk dun le sing. Van Jerusalem sui khua ram nuam ah kin thleng le fang cen. Rimsu harsa zonzai hnak um tu lo. Rundamtu Bawipa in a kang hlum neu song ah in cawi tu ai zei tu yam le tu i. Vancung sui khua ram ah cen nitlak khuavar um lo hi. Rikam le tihak thihnak um nawn lo hi. Mi thianghlim te thawn hmun khat ang le hiam ngai len tlang tu si. Siaram nuam ia kin caah sunglawi ber i. Van Jerusalem sui khua ram nuam ah kin thleng le fang cen. Rimsu harsa zonzai hnak um tu lo. Rundamtu Bawipa in a kang hlum neu song ah in cawi tu ai sei tu yam le tu i. Van Jerusalem sui khua ram nuam ah kin thleng le fang cen. Rimsu harsa zonzai hnak um tu lo. Rundamtu Bawipa in a kang hlum neu song ah in cawi tu ai zei tu yam le tu i. Hnam tu Bawipa in a kang hlum deuh song na in cawi zeitluk thiam le tu i. Se. Kin ang se, lamawi kin saktu Gideon Mang Vuma kin ang se. Tun caan ah khai peh cia sing kho, thuthan kul tangka khai lut bet bo i kho, tun caan ah mipuite, kin hlirtute ning vek sen khai a hniai a vuma i tu se, live song a khai screen a dak ci ben fangin comment vuma khai um li kho pin in nin dah i ing. Cami ah zaniatfoundation@gmail.com ah hrekkhat te first name, last name dah kul um le kho tu, Zaniat Foundation he a vuma dah thil, cefang USA kha belh thil, belh hiam lo le kho last name ah USA belh thil i, cetin ca Gmail in ngan thil i kho, phone number thawn a bang pah i ti kha ding ruai bet hiam tun caan ah tu lamawi kin awi tu in Mai Monica Mawi hnenan lamawi satu sawm i sing. Hello. Tunzan caan ah tu, he kin Wibla khua hrang ai, tunzan hnem dun hnak caan ah la niu i ril hnak niu pakhat um le, Khrihfa lamhlun ti hnak, U Hrin Khup Sita in puah hnak la i ai biak nai sungin sa awng hnak la niu i. A he music khai Andrew Ceu, U Ceu Ceu in a rang ngai in i tumsah tu vut ti ca ruai ca amah khai a rang ngai in i tumsah manin khai i tam ngai i ang. Khrihfa kin lamhlun khia, nuamnak lamhlun i lo i, hlingla feh bang i sing. Kamhnak lungsiahnak le gi, mithli thawn kin nunnak ah, aw har ze i, aw a har ze kin lamhlun. I khalselei leivum kin mithli khia, van ah kin anghnak a cang le tu i, cia fangin lei harnak khia ngai tu nawn lo i sing, anghnak mithli sawn a cang tu i. Khrih in kin taksa khia a mawi ngai in kin bawn i, amah hmel keng tu in. I khalselei nun harnak lungzun in he leivum ah, lei kin nunnak khia mithli thawn kin lamhlun. I khalselei leivum mithli khia, van ah kin anghnak a cang le tu i, cia fangin lei harnak khia ngai tu nawn lo i sing, anghnak mithli sawn a cang tu i. Khrihfa lamhlun khia, nuamnak lamhlun i lo i, hlingla feh bang i sing. Kamhnak lungsiahnak le gi, mithli thawn kin nunnak ah, I khalselei leivum kin mithli khia, van ah kin anghnak a cang duh nawn lo i zing ang hnak mitthli sawn a cang tu i. Khrih in kin taksa khia a mawi ngai in kin bawn i amah hmel keng tu in i khalsehla i nun harnak lungzun in he leivum ah lei kin nunnak khia mitthli thawn kin lam hlun. I khalsehla i leivum kin mitthli khia van ah kin ang hnak a cang le tu i. Cia fangin lei harnak khia ngai duh nawn lo i zing ang hnak mitthli sawn a cang tu i. Ang hnak mitthli sawn a cang tu i. Veksen neih la, tuzan atu he hmuah lekin caan hmang tu ing le kai man tu nawn lo hang manin tuzan caan atu hemi la pakhat niu yan in ning telpui ben tu ing ti khia ning rel i hiam, ning ma neih hla, veksen neih hla. Nang neih hla, Monica Mawi hnenah kin ang ze, caan man lo niu kong ah tuzan miphun le ram caah hnem dun hnak le thape dun hnak in kin telpui hnak vum ah kin ang. Tun caan ah khai pe a sing kho, Malaysia lam an la mawi kin sak tu in tlangval Bawipui sawm i sing. Ning ma neih hla, i bang ei la satu in caan i pe ve man, ang ze. Ca lek lo in ramsong lam ah thinhnawm kul, lungsia kul ngai, thute za bial bo i sing le kin thinhnawm ngai i khaw, ning hai lo ing khaw, tin ramsong a um lo rampua lam ten khai ning hih ngai ing. Ti hnak he lar ruai hiam ve le caman ca, ning hai awng lo ing. Ti hnak na hih hlen ing ti hnak la satu ing. Kon tin hai thil pangang, sensuahnak hmun fing le tlang, hai thil hla, hai siang hla. Zilhli niu zuang rin in, hlanlai bangin ngawn kon tin. I hem hawa, thinnuam roi pangai, vanlai mupui tang zam ben lai ni maw? Tlanlen caan te le liam rian ro hang khaw, kengkere vangawn ai na rawn. Zeizing lo lungleng aw niu thawn. Hai thil hlah, hai thil hlah ing, zeikom in khai. A lim lo niu thinhnai song in na van tu ṭio lai. Mang song a cen zom zet in tlangleng ṭio de. Liamcia caan pha te khai, him rian zo tu tek na pui. Pan hlah thin pem ngai kong, mithla song niu in zong na hih hlen i. A vaivak tu mi tahang, ro Hmai tlang mualte hmu cang ngai ce i, hi te i. I fingriat kan i sin cuan hlir ban ta hlah nawn in. Mu dun lo a, hlum dun zian zo ta. Ngar nga te bang lel le ni sing maw? Suklan cia te cen tam rian ro hang khaw. Zaila ngai rih ngang, hai thil lo in a fing le tlang. Hai thil hlah, hai thil hlah ing, zei kon in khai. A lin lo niu thin nai song in na van tu ṭio lai. Mang song a cen zom zetin tlang leng ṭio de, liam cia caan pha te khai. Hlum zian zo tu tek na pui, a pan hlah thin pem ngai kong, a mit hla song niu in zong na hi le ni. မေရွေမရ မေရွေမရ နိုင်ရင်နေထက်ထီတိုင်း အလူမမြင်နိုင် ဒီရင်ထဲက တန်တာနေစေ အမြဲတမ်းပါပဲ အိပ်မက်မှာ မရပြန်တော့ ဒါတွေကွယ်ပျောက်သွားအောင် အတန်ငါကြိုးစားပေမဲ့ အကြေမွတဲ့ သဲနုထဲက စိတ်ကူးတွေးလေးနဲ့တော့ သတိရနေတယ် အပန်လှချင်းပင်ငိုင်ကုန် မိလှဆုံးနေဝင်ဆုံး နဟိလေနီ အင်မနိုင်လား Kin ang law law, la he hih hlen i sing khaw, kin ramlam te ning hih hlen ing khaw ti niu a kin awi kin ang se. Tun caan ah tu, tangka lut hnak ni niu te khai, bawm hnak ah, cezah tel ve ing ti hnak he, siar caan in hmang riah sing. Lungsia ti ei cia, in hmun lung neu ah kap tlang, hmun lung neu ah thinhnawm tlang, ti men mai lo ei cia, tangka neu thawn a telpitu te khei um le cia, tuna, cia mi thanhlan neu ah tuam neu rel rih ngang khaw. Wibula hei harsa kin za i sing, cuti thotho na hiang cingkim tuna kin za dan fangin tu, Zaniat ram ah, Zaniat innsang te, Zaniat mahte innsan hmun ah min musing thil lo in a lau in tlan in ram sawn ah vak in vai in um ti he za i sing le cia, USA umtu te a bik ah, ningmang khei share nga tu i si, za ve tu i si, phone te khei pon ve tu ning um ing, cang thil i le khaw, hnem dun hnak tin zei khei tu se lei ning tuarpi ve ing, mi tuai la satu te bang kin hi hlen ing ti hnak te maw, kin tuar dan zei tluk ti hnak te a lingpi tu hnak ah, tangka neu ten kin telpi tu ve i ti he, heta notin sawm ning hiam ing, cia fang cia, kin ah tangka te thun zil nen tangka thun dan kin harsa le pangfang in phone number ngan tu hmun neu ah, zaniatfoundation@gmail.com tin, dah nga sing khaw, catan tangka zil le kin ngan dak bang neu in, direct in, foundation ah lut tu i, hemi tangka te khei tu se, a thleng tu hmun ah thleng sio tu i ti hnak hei he hmun in, ning rel bet kin nuam. Tuna tu tangka, a dang kin thleng be hnak te rel ngang khaw. Peter Vum hnen in, 50. Then Pa Bawi Cin hnen in, kut beng ring a sing Peter Vum hnen 50. Pa Bawi Cin hnen in, 100 beng ring a sing. Cia fang, Pa Bawi Hmung hnen in 160, kut beng ring a sing. Cia fang Lal Rem Thar hnen in 100, kut beng ring a si. Cia lo, Ngam Nei Rel hnenin 50, kut beng ring a si. He mi te he, a hming neu te i ngan hnak, share hnak te he, a family ning vek sen buma he ta hmun in, a let, ang hnak thu ning rel ing, family ti hnak pong lo ing le, a pe ti fang tu family te khe tel ti hnak ta hmun khei, ning rel ve nuam hiam. Ning manai hla, kin pe ve turi lo, thang hnak khei, kin pe thil, cia, lungsia hnak ti hnak he tu cia, kin in hnem nun thiam lo na, kin hnem nun hnak he tu, zei khei tu se le, Wibula lama i tu se, Zaniat ramei, tuna harsa bung, a um hmun maw, hmun li lam te khei tu se, Lumbang lam khei tu se. Cia har ngai in um tu e na, cia mi te khei tu se, a kuan tin hnem nun tu ti, hnem nun hnak chan ca tin, tangka neu thawn, kin telpi tu hnak, ta hmun in ning sawm bet, ning manai hla. Tan pe bet bawa sing kho. Tun caan ah, ti zo ah ralring tu cia in Malaysia lam in Gideon Wibula in caan hmang le tun ralring cia tu si lai. Tuzan caan ah i thil pakhat niu he mipui hnenah lingvei dun kin hiam hna pakhat um cia Zaniat Foundation USA in. Zei ti fangin Kawlram lamai kin hlirtu ten khai Wibula khua cati cati cang i, cen Lumbang khua kha ma, a khai bungpui pakhat tlok cia hmun dik pha ma ka hmun bungpui tlok i thi thu kin za ve pa in live bawn tu ti he bai lo in Zaniat Foundation he meeting i ing. Cia meeting fangin cia la te sasu fangin he tuna la satu he India, Malaysia, Singapore, USA, Canada tiang um cia kin caan bang dun lo in var hak rau rin he mi tua khai India i kin nau pakhat la sa le a aw lek pau cia, tum ring tu pau lo hang, music tu pau thil lo hang, cati ang he testing bawn lai tu sinpi le cati ang he harsa hnak tam lo um i si, um hna, um i. Cacia mi tampui in he, mipui in he ling ban tu lo manin, zeiman hiang caan fanga phan si vun lo i pa ti he, Zoom kin bawn khai he direct in live ah hlat men ma thil lo a cia. A thil te he, thil phun hnih phun thum hmang kul cati ang i man cia. Cami niu ah technology lam ah khai, kin harsa hnak um, zeiman fang caan pe tu te he. Phung call off rau rin he caan pe kul de. Caman cia volunteer pumpe rau rin, thazaang neih suah pe in min um an lo lo in var hak hak in he pumpe tlang in he. He cang suak hnak hi cia. Kin dai bang in he, rang rau rau in he, mer ben lo. Cen USA song ah singer he, minung tam ngai caan he, kin harsa rau man in he, live te tiang bawn he, a rang rau rau in mer but bang chin lo nak he, ti niu he, mipui te hnenah lingvei dun kin he mi. Cen, hemi ah, tun tu tun, Thailand lam ah tu pon dun le in hrekkhat te he, zil niu kuat dun thiam lo tu te khai um tu man, fung in i pon kin pon dun cia hnak ah, Midland, Texas lam ah um tu te pa Phun Sang hnenah khai, cash niu in maw check ning kho pe thil cia, Zaniat Foundation pe zong dun le in, cati bawl thil dang kha um i kho, a hming te he man hen ngah ngan le in, hemi te kin ben le siang fangin, page lam ah Zaniat Foundation USA ti hnak page song lam ah khai, kin sum lut sum suak sai niu te he, kul thei, a pha thei ber tu in ta le tu siau vi sing. Hemi kin ngah hna hmuahhmuah he Wibula lam ah vek sen in feh siau tu, heta zei kha u tu lo, cen upa te kharil le ai kho, refugee dang dang um le man in a kul sam hemi kin rel pa lakin ram dang ah um pang le le kho, a kun ti ten pe zom dun tu ti tu page lam ah hen thu than dun hna nei le tu sing. Cen tha, cami lek zo lo in, pe le in Fort Worth, Texas lam khai he, Pa Sang Niu hnenah, zil kuat tu harsa semrem lo kin um le kho, Texas ai Fort Worth ah Pa Sang Niu, Midland, Texas ah Pa Phun Sang hnenah pe cili kho. Thang ha lam ah tu, ai susu khai Zaniat mipui te, US ai um tu te, aw, kai Indiana lam ah in then khat ning per bawm chiling kho ti a volunteer um le sing kho, very welcome. Battle Creek lam in khai tu se, a kon kon khai tu se. Kin Zaniat, harsa hemi um lai tengah, tun caan ah ai sun khai la sa pe dun in tai um tu te he pe dun lo a, caan tam lo he kin ben tawk bawn na pui cia kin sem lam lo minung he um i man volunteer caan pe in mipui ca tel tu ve hi mi te te kho kin rel dun in, cata hen thang ha lam ah khai pon dun chili kho ti niu he mipui te hnenah rel dun kin hiam fawn i. Tun caan ah tu caan sau tu zan ah pe lala sing kho, Malaysia lam ei, Gideon Wibula in minute 10 a tam ber caan kin hmang sal ai kho, cumi ben ah lasa hnak caan hmang le ai kho, cutiin caan peh le tui sing. Hmasa ber ah caan pha sunglawi in cang hnak thawn kong kin hoitu Pathian hming thangphannak um duh seh lai cin. Himi lai hlattu hnak ah caan i petu pervo neite vuma khai tam ngai ang hnak nei ti khia hmasa rel hiam. I le kin dungah Pa Bawi Cin in ti fangin ang hnak thu rel sa tu le tlawm niu forh na hiam hnak um le khawi ti ta man cia. Ang hnak thu rel hiam hnak tu zai ti fangin kinmah Zanniat ram Uibula khua thil cang hnak manin hemi te he bawn tu in tum teng hnak nei ei cia pervo nei tu ten caan tampui bawin mah innsungsang hrangah pumpak hrangah tia kul hna tampui laksawng in khai anga cang suak tun pervo te nei hna te vuma per hna te vuma ang hna tam ngai nei celek zo lo. Leilung vum pumpuluk ti tu maw cia pawlkom neu neu in khai tu se kinmah Zanniat mi te lo in khai fan te si ai citin kuat tai bulpak in khai bawm hna te pawl he kuat rian ro ai citin um le pawlkom neu neu a tu nei Vaurawng zunthli lam te khai tu se cun Falam lam in Falam pawlkom lam khai tu se Singapore nuam hun cang fan te sin khua le ram hrangah tia a petu innsungsang pumpak nunhnak le pawlkom pakhat ṭin vuma tam ngai ang hna nei ti khia rel i nuam. Cun heti banga harsa kin tawk fangin he a tawktu te tu kinmah a tawk lo tu te hnakin he a letin a tuar hara um ti le cia mi te khai tu se innsungsang Pathian ei khuakhang lairel hna i man minung lamin tu pom kin har tuar kin har de na pui le Pathian in kin hrang a phasawn a khuakhang lairel tu i ti khai sang hna nei sing le cia a tuartu khua lamai innsungsang tangtu te khai tu se ning lungsia pui ngai ing Malaysia lamin khai ti khai rel hiam. Cun hemi harsa hnak kin tawng hna manin minung tampui in mawhluk dun hna te khai nei sing. Mawhluk dun hna te khai kin um ai cia ningmah man ning pawlkom manin kin pawlkom manin tin he phun cangin mawhluk dun hna khai he um i ina pui le hemi he ai su khai mawhluk dun pha um lo. Minung hlei ana kin lang hna manin zeitia sing hemi he mipui in kin ṭawl hlan hna mana thil cang hna i ai a ngaingai tu a pervo nei tu tu kinmah mipui te pumpak nun hna pakhat ṭen i cia mi manin thil cang hna i manin ai su pawlkom e ning pawlkom e hla le kho tu lu ne su ai thil cang hna kan hemi he thil cang hna i lo ti khai he ling thiam tu khai ning sawm nuam zeiman fang ram song lamin khai he tam ngai sik kin i manin kin khua lam khai tu se niam khai pon fangin pawlkom pakhat man hemi he thil cang i cia mi he thil cang i tin he thu he tam ngai um khuasong ah khai maw cia man in ai su pawlkom man khai lo kinmah pumpak nun hna pakhat ṭen man in hemi thil cang hna hemi he kin ṭaw hlan lo fangin tu kin ling cia bang pa in kin san lai pa khai mi voi cia voi sin a kin cang tu cia mi daih lo a ṭaw hlan man a ṭaw hlan tu bulpak pakhat ṭen ai ṭaw hlan hna man in he kin khua ka he bom in kin hlak hna he tuar ah cang. Cia man in cia CDF Zanniat ram man khai lo ai, CNO CNDF man khai lo ai, CDF Thantlang, cian Halkha lam man khai i cuang lo ai, CNA CNF man khai i cuang lo. Cian KIA man khai lo ai, KAA man khai i cuang lo. Rampui sung ai ralkap daih la ṭaw hlan tu te minung bulpak pumpak nun hna ṭen ai ṭaw hlan hna man cang hna cia man ai su phuai si pawlkom khai mawhluk dun pha um lo cia kinmah ṭaw hlan hna man ti he pom thiam tu khai he forh i nuam. I le ang hna te tu cia zeitia sing mi tua i rel hna bang ah i tu hang se lai cia khim lo le khaw khai he salai Zathawng Lian khai um lai ngaw ni kinmah khua phui maw cia man khai mah caan ngah fang khai rel le bia tai khaw cen forh hiam hna pakhat tu zei ti fangin mi hemi fan si hna thawn he ang hna thu rel hna thawn tlawm neu forh le ling ruai hiam hna tu zei man thawn caan khai tam ngai ngah lo cia caan kin ngah sun neu ah rel ang khaw. Kin Zanniat ram hrangah tia kin per fangin he a ngaingai fangin tu la kha sa i sing maw Alex cungin khai sa cia a phuah tun kha phuah. Rawn fem ti lian lo in zeikom kha rawn pui he ti lian awng lo i tin khai la kha sa i sing. Cia man in cia kin Zanniat miphun neu he khangso tun kin bawn. Zanniat miphun khangso tu kin bawn fang mi he tawng tu he tam ngai na i sing. I le kin Zanniat tu zei thawn kin bang i fang innsungsang i sel lai tu khua pakhat ah tun keimah i sel lai tu Gideon pa te inn, Gideon pa te vuan, Gideon pa te ai inn hmun. Cia mi inn hmun i nei hna neu cia keimah an ren thil, thir leng khuam birang kho keimah an ren thil ing. A song ah tangka nei leng kho tu ka inn kha sang, nei lo leng kho tu ci ke inn kha sang. I hiam le kho sabit kha ci ngang, pinge kha ci ngang, fu kha ci ngang, turbung kha dang. Cia mi he inn hnen pa in he nang in cetin bawn thil lo i si na, na vuan in he cetin bawn mah, turbung cing mah, vok vul mah, maw, cen, pinge te cing mah tin i ti thil lo ai, na vuan ren mah tin kha i ti thil la. Cia man cia tun kin tum te hna zei tu ti fang in cia kin ma nei hna Zanniat ram he vuan bang i sei tu a ren tum i sing. Zeiman ti fang in rukau kha lut ai kho, cen a phunphun huatsuak te kha lut tu. Turbung kin nei hna ti hang song tu kin dah hna. Thai zan fang lang leng kin ti hna khe rukau lut fang in tu cia ma thai in nuam hun cang lut ti lang tu ren lo fang cia sik keu ai kho ai keu tu in. Kin sik le fang in kin sik tum le fang tu um le tu la. Cen la kha sa hnak khai um i vuan hlang ram ai kai ri tompui vok in ai keu ti. Vok in ai le keu fang in kin vok i lo mi vok ai keu fang in tu kin ro le tu. Cia mi kin daih lo mani cia kin nei hna vuan he kin ma phaniu in ren tu. Rukau te nuam hun cang lut thil tu lo. Dawngkham lam ah, dawngkham pakhat bawn a sing kho, a hiam le ṭai a win in lut ai, sabit ai hiam le kho tu, kin ngen ai kho lut ai kho ai ai, kin vuan sik hiam le kho tu, a ṭai a win in lut ai kho ai ai. Sen ri lam in, inn hlang, inn hnua le inn ciang kin cim in he lut dek do in he thil tu lo hang. Cia mi man in ren i sing, kin Zanniat ram he. Cia man cia, cia mi a daih lo tu te, sikan nei lo in mi ram a kha lut, mi ram a khai mah hiam hiam, mi vuan a kha mah hiam hiam a lut ai, mah daih daih khai mah ai ang in a ai tu te pawl in he, cia mi vuan ren tu he daih bul tu lo i, a vok te khai, kin vuan song a lut thil tu nawn lo hang man in, a uico te kha lut thil tu nawn lo hang man in, cia mi kin a vuan ren keu tu kin tum fang in he, kin hiang cing gim ten he daih lo hnak he tam ngai um cia man kin tawk. I le, kin vuan ren man in kin inn hnen pa khai nawt lo ai, kin lo ren man in inn hnen pa ai lo khai nawt cuang lo i sing, ai su lo kha kin in nawt lo. Cia man cia, kin te tu cia mi kin ma hrang a per tin tin a pui sing le, kin ma hrang a per le sing kho tu, kin ram kin Falam peng lo lo se um lai man Falam peng hrang a mawi tu i. Zei man ti fang in, Pathian thu lam kha sik le sing kho, inn sang in pan i le sing kho, kawhhran a mawi ai kho, khua a mawi ai kho cia tan, peng le tlang a mawi ai kho, rampui ah kin mawi tu i kin ti bang pan. Kin khua kin mawi fang in, kin Zanniat ram kin mawi fang in, kin Zanniat ram khang kin sau i le kho, Falam peng kha a lulun khang sau tu. Hualngo ram khang sau bang pan, Ngawn ram kha khang sau, Zanniat ram kha khang sau tlang i le sing kho, Falam peng kha ti tan in cia bawn li kul lo. Khua pakhat um bang pan, inn sung sang te na kin khang sau i le kho tu, khua khang sau i. Ina pui khua hrang ai bawn tu hnak tu, ama kan da ne um i. Falam peng hrang ai bawn tu hnak kan da ne um bang pan. Maw, cetin Falam peng khang sau i le kho tu, ama peng ṭen kin khang sau le kho Lai ram pui he kin khang sau, Chin ram kin khang sau, Chin ram khang sau le kho Kawl ram pui he khang sau cetin feh. Cia man cia minung tampui in he mi he daih lo hnak um, kin ma Zanniat mi song lalan kha daih lo hnak tam ngai um i. Cia man cia kin Zanniat ram song khang sau tu kin bawn le kin ma ṭawrel tu hnak, luatlan ngai kin um thil tu hnak kin bawn hnak he ai su do hnak kha i lo, kin hiang cing kim kin khuari te do kha i lo. Cia miphun dang te do kha i lo, miphun dang te nawt kha i lo, miphun dang te uk tum kha i lo, kin Zanniat mi tu ina pui le, kin ma he khang sau tun bawn dun, kin ma hrang a per, inn song sang hrang a na per lo in, mi inn song sang sawn tu bawm li, ma inn su, ma inn na tu per nuam lo, ma fate tu sik nuam lo, ma fate tu zei hrang a kha bawn nuam lo. Cia mi ma fate hrang inn sung sang hrang a bawn tu per tu li, kin u kin nau te sawn tu tawng li, kin pa kin nu te sawn tu tawng li. Ama sawn tu mi hmun a um, mi na per, mi khang sau tun bawm, ma hrang tu bawm lo, bawn hiam lo. Cati he cang thil hna i lo ai. Kin ma he kin khang sau tun bawn le sing kho tu, kin khang sau tangka nei le su inn hnen pa kha bawm thil nga sing, khuari pa kha bawm thil nga sing. Kin ma rin kin khang sau lo fang tu khuari tu kon ti bawm thil tu, inn hnen pa kon ti bawm thil tu sing. Cia man in cia kin per hnak he ling thiam sa dun a sing miphun. Kin i bang pan Zanniat miphun song in khai tam ngai ciang tawng tu kin um man in le hnuah fang in vuan song ai kai ri tompui mi vok in ai le keu fang cam le lin khai, cam man um tu lo, kin ro li tan khai ro man um le tu cuang lo. Cia man cia, thinsau kin kul hnak pakhat khai um hna tu zei ti fang in mikhual kin nei hna tu a cam cu khim fang in amah te inn ah lo le kho amah te khua tlung le kel. Kum khuan mikhual pa he cia mi inn tek te bang um thil awng lo. Cia man cia a tlung le kel i mikhual tu. Cia man thinsau in khai iang kin kul hmun khai um ti khai, a com neu in rel hiam i le cia man in hmai lam a khai zawm tlang a sing, tawng tu kin um hna te khai kin tu thinlung thiang ngai in kin ma ram hrang a bawn, kin ram kin khang sau fang in he peng khat le tlang khai he khang sau tu tia kin ruat hna man he a bawn hnak i sing cia ai su kha hua pha um lo. Min kin vui phan in khai kin ma feh tu hna lampui feh nger ngau a sing kho cia. Zeidang kin rel sian khai tu pia tan na lo. Kin tu cia mi rel sia tu te tawng tu li i lo a, kin ma hrang a Hemi kin lampui kin feh hmun lampui kin feh ni le kho hman ngai feh le sing kho, cemi a hleng tu sing. Kin tawng tu te tawng li lam lakah kin vai li tu hnakin tu cang nger ngaw feh tu sawn he thupui ti khai sawm nuam hiam cemanin khal le khal ling thiam dun in ai suman khai lo ti khai he Mizoram i rel bang pan he ling thiam a sing, ai su phuai si man khai lo ai, ai su pawl ko man khai i cuang lo ai, kin ma bulpak pakhat rian a kin daih lo a tawng hna man thil cang hna ki ti khai ling thiam tun he sawm hiam cen kin thil bawn hna te pawl khai he minung lamah a puar a thau tiang a um tu lo maw ram song ai um te pawl CDF Zanniat ram te pawl khai he cemi he ling thiam kin kul kin na per tu ralkap i bang pa in mipui te he um him tu tu uk chu i mi uk tu tu i lo uk ti fang in kin tu uk ti hna tan kong hoi tu ti he thupui in ruat ding zaiman ti fang uk ti fang in tu he tin bawn tu tin bawn tu a mik a pe he uk tin he kaima i ruah dan lo zaina i hmu dan hoi tu ti fang in tu a hla din hoi le cia a hnuan he hlun mipui ten citi he hoi tu ti kaima i ruah dan ni le cia harsana phun cang kha hoi tu ten to kai cia mipui te a hlun tu ten a hnuan nuam ngai in he hlun thil uk tu ti fang in tu a hnua sawn in nang he tin bawn tu nang he tin bawn mah tin he uk i man in cia kin hoi tu te kin i man in mipui ai mipui hrang a na per tu kin i man in a ngai ngai tu chairman te ten secretary te kin ti de hnak he mipui hrang a na per tu a niam ber maw kin ma minung dan in tu chairman pui ma, tamara pui ma, ham pui ti bang in ruan pui a ngai ngai fang tu Pathian thu lam kha sik le sing kho tu mi per hiam lo hnak, mi bawn hiam lo hnak, mi muang ngai it lai caan ah ben song in thu ruat, mi hiam ngai a um lai caan ah ben song in meeting feh, meeting kai a ngai ngai fang in tu a niam ber mi sal maw mipui te ai sal kin i ban in cia niam ngai hne cu ngai in um a sing kho cen kin ma sawn he uk tu i lo in hoi tu i tu sawn khai he tum a sing ti khai ram song ai te khai tu se ram leng in khai tu se cemi he ling tun khai sawm nuam i nuam. Hi le cemanin hmailam a khai zawm tlang a sing, harsana kin tawk hna te khai he dau ben a sing, a dik a tu kin bawn hna he Pathian in daih hna i om, Pathian in daih hna, Pathian lungkhim pui hna i lo fang in tu ong min hna um tu lo. Ceman cia Pathian lungkhim pui hna, Pathian kharon in Pathian lungkhim pui hna bang hmailam a feh tek a sing ti khai sawm hiam ceman ram leng ai um tu i tu se, ram song in um tu i se, pumpang dun hna le pawl kom ṭen ai Wibula khorang ai tia harsa kin tawk hna ning har, ning lungsia pui ing ti tu te vek sen le heti bang a bawm hna te kin pe tu a vek sen vum ah tam ngai ang hna nai ti khia rel i nuam i le pe tu le a bawm tu vek sen in sungsang bulpang dun hna te na Pa Pathian a thar in hmuifu ning pe tu se tam ngai ang. Kinang ze, tun caan ah pe cia sing kho kin caan khai a lakah zep lawng tu lo hnak ah lasa lam in kin caan fe ria sing kho ceben fang in thucah le thurel hnak caan in hong leh tu sing tun caan ah tu Delhi lam in, Delhi lam an David in la kin awi ai kho, ceben ah Singapore an Abigail Kim caan i tu selai, cemi ben ah Malaysia lam an Bawipui hnen an i leh tu seh, catin la fing thum he ring cia sing. Hiti bangai amah thangphat thil tu in caan pha caan sawng lai kin zawn tu kin Pathian hming thangphat ham tu seh. Tunai i sa duh hnak he a phat hnak ti hnak i tu i. Thil zeizongza khia Bawipa Pathian ei hmuifu a siar thiam tu caah ang lo thil lo. Thil ei thil le, le thil nak thil nun cak nak Bawipa Pathian ei a phat nak ning hiau hna. Pa Pathian ei ning hiau hna. Mi hmuah caah tham liang i, mi lian farah, mi sual, mi pha bang ran i, mi tlang ruah si in kilkhawl i, sante thil lo it nak i, Pathian ei ning hiau hna mi hmuah sa i, Bawipa Pathian ei a phathnak ning hiau hna. Pa Pathian ei ning hiau hnak, mi hmuah caah tham liang i, milian farah, misual, mipha bang hran i, nitlang ruah si in kilkhawl i, zante thil lo in hnak i, Pathian ei ning hiau hnak mi hmuah caah. Kin sual mawhnak bang cawhtu salei puan cawk lo, mawhluk siang lo a fate kin it zia. Kin ko cang fangin kin nong in kin bawm ṭio, Bawipa Pathian ei a phathnak ning hiau hna. Pa Pathian ei ning hiau hnak, mi hmuah caah tham liang i, milian farah, misual, mipha bang hran i, nitlang ruah si in kilkhawl i, zante thil lo in hnak i, Pathian ei ning hiau hnak mi hmuah caah. Pa Pathian ei ning hiau hnak, mi hmuah caah tham liang i, milian farah, misual, mipha bang hran i, nitlang ruah si in kilkhawl i, zante thil lo in hnak i, Pathian ei ning hiau hnak mi hmuah caah. Pathian ei ning hiau hnak mi hmuah caah. Ang se. Kinang se. Tunai lai satu hnak tu, nunhnak riltu, ti hnak lai ti. Thil hmuahhmuah hnakin a sawn maw Bawipa, sui le ngun hnakin hmuifu i, kumzang zabau dia um lo van ram ah, lamkin hmutu Bawipa. Bawipa, na itnak san te phaling lo i, thihnak khuathim mui lakin nunnak hmun ah, vakvai mite ca i nunnak liam mani, zialam muikhia hriltu. Leivum nuamnak le sunglawinak te khia a rang in hmai le tuh sal i, Siatna ai pha sawn Bawipa it hnak cem, bonia um tu lo hi. Bawipa na it hnak san te pha leng lo hi. Thihnak khuathim mui lak in na, amai mi te ta ai nunnak liam mani. Bialam mui kia ril tu. Khuakhuan leng le val te in cia lam pui. Insan lai le caan um lai ah. Amah ram hrang ram ngai in ding a si. A lam pui sel ngak. Bawipa na it hnak san te pha leng lo hi. Thihnak khuathim pui lak in nunnak hmun ah. Vakvai mi te ta ai nunnak liam mani. Bialam mui kia ril tu. Bawipa na it hnak san te pha leng lo hi. Thihnak khuathim pui lak in nunnak hmun ah. Vakvai mi te ta ai nunnak liam mani. Bialam mui kia ril tu. Kin ang ze kho, kin ang ze. Tun caan ah khai peh cia sing kho, Malaysia lam in Bawipui hnen an la pha ngai ria sing. Hello. Ram song lam ah kin bang, kin Zanniat ram niu rori in, jet fighter thawn a bomb thlak tuar rumro i sing le, bai lo. Tuar kin har nunnak tian, zeiti a sing ral tawng a kap dun a kin thi, kin pai tu a zia deuh ti a sing. Tun tu a um men ma. Rori cati jet fighter khua rori kin kap hluah hlo a cati kin cang i le thin hnawm kul ngai. In a pui le Kawl sakabung a um bangin a hmaung sung a ching a mu maling khim me ti de bang a, a thimbar caan he tu khuavar sam dung a thimbar de ti le. Caman ca khuavar dawn hang aw ni, a rai tuar tu la hang aw ni sing, a rai hlan ah nuam ngai le hiam ngai tlang leng tlang sal thil tu i sing, ni tleu mawi hmu sal tu hang i sing, tin thazaang ram sung i um te i tu seh, tun kin dinhmun tu ram song ram pua vek sen kop ah na par tlang i sing le, ca hmuahhmuah hnenah a rai hlan ah kin ni tleu mawi hmu ngah tu hang i sing tin thazaang pe hiam fawm i le, ca zawn zawn in i rel hiam bet hnak tu, kin miphun le kin ram thu te kin rel tlang liang lo fang thu nuam bangin rel fang he vek sen kha i rori ti le bai lo a so roro tel tlang de i sing. In a pui a ngaingai a fang tu pai, kin pai liang lo de. Caan pe ben lo maw phunphun kin um de. Salai Sun Ceu lai bangah, kin thuthup niu na i rel lai hnak te tu hi hlen ding. In a pui le kheng hnak tlang ah kin hleng hnak tu, hai thil de lo ing. Ning rel awng hnak te, na rel awng hnak te hi ngai ding. Caman, hemi kin ram kin miphun tun bang dinhmun ah heti bang kin cang teng atu kin vek sen in he. Na par tlang kin kul ka lek lo in maw? Kan ca pon dun fang tu bai yo in he i hang cati cati kuli ti. pong liang lo de i sing le a ngaingai fang tu har, tel vut vo ben de lo i sing. Caman ca tel tlang a sing i, zuam tlang a sing i ti ning sawm i hiam i le, hlapui cuan bangin ning cuan ling. Hmun dang a var ma hang, kinma Zanniat ram le Zanniat miphun hrangah var tu ve hang. Hmun dangdang ah, tlang dangdang ah pai ṭaito mah. Mah ram, mah miphun, mah inn, mah i var ben fang lek he, hmun dang ah var sah ben tu lai sing. Mi tua lamah Gideon Wibula i rel hnak bangah mah inn, mah uan rin a ren lo, mah lo rin a vai ben lai lo ah tu mi lo tu kon ti vai bawm tu, mi inn tu kon tin sa bawm tu i sing. Ruat kin kul ngai i ti hnak. Ning cuan ning khaw, mifim kin nei hnak te. Ningmah he kin ni, kin nipui, kin hlapui si le, kinma ram ah, kin miphun vum ah var tu hang i law tin ning sawm i hiam i, cati kong in he, tu nei i satu hnak la tu hi i hlen deng ti hnak sun ceu lai tu i le love song la i tu i. Aw ihnak na thup hlennak, thuthup thu neu i reltu, nang ca in santlainak zei nei khal hlang khaw. Ihnak ngaingai na nei lo man, i kapnak cu leng fawn i, ruahnak dang na nei le na hi hlen de i. Aw hlapui i cuan de lo, zan khua nga ei liam rian ro i. Aw kei ngan na hlir kong in dap tu de i. A hla nei thu i ruahnak te, zan khua nga ei liam rian ro i. Kheknak tlang i liamnak ngawn hi hlen de i. Aw ihnak na cuan rih ngang, hnem tlang na liam hlan ngawn, nang ca ei i pe bennak em khal selei. Kei val hnawm mi farah fa i neihnak zei khim lo man, ruahnak dang na nei le na hi hlen de i. Aw hlapui i cuannak te, zan khua nga ei liam rian ro i. Aw kei ngan na hlir kong in dap tu de i. A hla nei thu i ruahnak te, zan khua nga ei liam rian ro i. Kheknak tlang i liamnak ngawn hi hlen de i. ihnak i mitthli thawn i bawn hnak la i sa lai. Nang ca ai i cuan denak hla tla zo i. Ihnak neu na ti hlen ngang i hai haw i bohlan tian ruahnak dang na nei le nang hi hlen de i. Aw hlapui i cuannak te zan khua hna ai liam rian ro i. Aw kei ngan na hlir kong in tap tu de i. Hla nei thu i ruahnak te zan khua hna ai liam rian ro i. Kheknak tlang i liamnak ngawng hi hlen de i. Aw, Zanniat fate mifim kin neih hnak, ni le hla puipui kin neih hnak te ning cuan hlen ing khaw a rang barin kin maram ah kin var sak tu ve hang i, ning sawm hiam hnak i, i hiam fawm in, ang ze, ning neih hla. Phaze kin ang law law, ngaitu te khai hi hlen de ti hnak he, review, sik sal caan mithla cuan caan niu tampui ngah tu i si ti khai ning um ing le. Tun caan ah tu, Mai Esther hnenan lamawi kin awi tu in sawm cia sing. Hello. La salana he tlawmnu i thin ei um hnak he, ning share ve hiam le. Kin Zanniat ram li maw, hmun dangdang ei, riahsia tuartu te, i thin takin he, ning tuarpui ngai ing ti khai he, ning ling roi le hiam a hleice in Wibla ram khai tu seh. Kei am salon tu i nu he Wibla mi te i le, hleng ṭio deng maw i naupang lai ah, a hleice in atu nei a cang hmun mi tualrawn ah he i lei hleng, i lei leng hmun bang tluk i le, kei in tu, zei khei ning bawm bem hna nei lo chan a pui khol kho. I thu i za ve le zan khei i thil lo ing ning tuarpui ngai ing ti khai he ning rel bet le hiam cafang in, heti bang in, tuarpui hnak maw i ben tawk niu in, i tel ben thil hnak niu in, tel khuan ngah ve man in khai tam ngai i ang, na hlir i ing timi thawn in, thazaang langtlang riah nga sing. Lungsia hnak le harsa hnak thawn zing sungzal in liam. Thinvan sang le thanau hnak ten kei pen thlia thlo maw? I lam cangtu le thilemtu lei ah hmu lo. Song nun hlir in bawmtu Bawipa. Na hlir in aw Bawipa, na hlir in. Lei ah ang hnak nung hmuh a um lo. Lungsia hnak har hnak le zungzal hnak te. Kin ang ze, kin ang ze. Bawipa hnen lo ah cen ti rori. Tun caan ah pe cia sing kho. La lo lek kin awi man in tang pong tu ngal lo hang in i maw tin kha lo kin ruat mai lai. Tun caan ah tu lungsia hnem dun hnak le tuarpui dun caan caah la niu thawn in caan hmang i sing le he ben ah ramsong thu la rel caan in caan hmang tu i lai ti he lingruai dun kin hiam. Tun caan ah tu la kin awi tu in mai Nelly sawm i sing. Kin cak tlang aw. Kin cak tlang tu in um dun i sing le tun ah rin lo pui in na, kinmah kin khua kin ram ah thil cang hnak man in tin kin unau za neu tawk dun tlang sal i sing le ca khai. Keimah khai i u te rori maw, i cousin ti salai cami, first cousin te rori in he kin hlum vei le Siaci Thawng Zuk nupui he i pa u fa in kho ca. Tuar kin har ngai, kinmah bangin mi he tuar har tu ve ti he ruat ing ca, kin ram ah he tin cang fang in ca, tuar dan thiam har ngai in a, midang lam ai ti salai, kinmah midang innkuan thu hla hnakin kinmah innkuan thu hla he a na cuang ti hang sing kong kho ca ti. Ca manin kinmah rori in tuar ve manin ca, mi tuar tu dan he ku chin sa thil ve ing maw. Ca voi khat ah he ruang thum rori kinmah khai hlah dun ve men ma ca, nau khai tu seh na cak lai lo sizung lam ah ta thui khai tu seh ca, a kut han lam, keh han lam he maw, kin tansak ti hang sing pong mawi lo yon a pui ca, ca tin he cak lai lo tun nia tian ca tin um ca kil khawl dun thliah thlo ca. A tuar dan thiam har ngai in a pui ca, zeikhai le kho Pathian in kin lo hnem tu salai, kinmah ben tawk niu in kin per ve hnak, per ngah ve thil hnak a caan pha i pe hnak vuma ning vuma khai ang hnak tam ngai nei ing te kha tom neu rel hiam. A sang roi tu ma. Kut awng zum in ti hnak lai tui. Ti le nga bang khan lovin, nang le kei kut awng zum in, ram le miphun ca na tha na sum le zaw. Tuna pe suah cu lo maw, nu le pa le unau aw, par bangkin nun hnak tikcu te liam hlan ah. Sung nun thianghlim hnak nei in, khat le khat lingsual dun hnak te hlum in, lungrual cu lo maw, nu le pa unau, midang ian fang mawh hluk hnak nei maw? Lungrual hnak nei in, midang ca ben tawk in, par ve nga sing mi khangso nun dan in. Khua le ram cuan hlir pan law, zu le sa le nom tawkin, zu le va bang mi tampui tun sana. In makhung tiling nawn lo, mi hmun ah va remrem lo, heti bangin maw vel zakin liamsan i si. Bawm dun kul tiling fiang in, khat le khat tha pe dun hnak te nei in. Lungrual cu lo maw, nu le pa unau, midang ian fang mawh hluk hnak nei maw? Lungrual hnak nei in, midang ca ben tawk in, sing mi khangso nundan i lungrual cu lo maw? Nu le pa unau midang ian fang maw hluknak nei maw? Lungrual hnak nei in midang ca ben tawk in per ve nga sing mi khangso nundan i. Ningmana i hla kut awng zum in per tlang a sing i law. Kin ang se, kin caan heti rori a kin pe ca in sawngsang sawngkhat u le nau, lungsiat awk lakah khai, miphun te phawrhnak le thape dunhnak ah caan kin hmanghnak. Hong hlen ning khaw. Ok, i hmitsah keu man ni khaw. I le khaw. Ti zo. Caan. Ok, pok le thong lo. Alo. Kami i hmitsah keu hmak nawn ni. Cami, kin caan kin hmanghnak niu he pe ria sing khaw. Heti banga, miphun le ram caah caan kin pesah in sawngsang sawngkhat mithi, mual kin liamsantu um lakah khaitu seh, lamawi phangai a kin saktu Mai Nelly Vuma kin ang. Tun caan ah tu, sum tangka lut hnak niu te tu seh, thuthan kul hnak le sawmhiam hnak in caan a pria sing. Keimah caan na ngang kho. Kin ram harsa ti cia, kin thinlung neu, kin hmunlung neu kap men mai lo cia, ning sum le pai neu khai lang roi hna, puma, heta hmun ang hna tampi na ing. Cia bika, thil dang he hmun ai ngaitu te thil dang ah ruat hram mai i, he hmun ai sayin a hlengtu te, sayin te sik fangin, lingsu te maw, miang hla te, ning manai hla, ning tangka neu te, ning hming neu te hmu fangin ke ba khei yang maw. Cia man cia midang te khai, ning khuan neu te, ning hming neu te, ning hmu fangin ning ang ve tu ti um ing. Cia kin thinlung ngaingai in kin ram te he, kin a kon tin ti nga sing, harsa ngai i tin ding i le si kho. Na coffee pakhat neu ding tu cun ca neu khai pe ben si lai. A tam a har, a tam man i lo, a pe hmun khat neu ti hna ka. Tuna USA ah Zaniat mi zeizah um i sing. Kin lungsia tina a au tu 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 um thei e na, in a pi le, a pe ngai tu sayin te he kin hina lang sio e maw, tun khai, thudon lo, ning rel sal tu, ning phuang sal tu i kho. Cia mi e ti fang, mah khua te khai hmaisot pi ngah panga sing kho. Ti hiam hna tu, ning pe lo man ti hna i lo le, lingsu te, miang hla te, ning manai hla, ning hming tam ngai hmu ing. Tuna khai share ve ri ngang kho, tuna share lai lo hna te. A hmasa bara, Nau Lian Mawi, nang manai hla, zang, 50 ngai sing, kut de nga sing. Cia fang tik tik rem hnenin, 100 ngai sing, kut beng ri nga sing. Cia fang Helen Boy hnenin 50, kut beng ri nga sing. Monica mituai la kin saksak tu, Monica in ama a caan nei lo neu song tangka 100 khei kin pe man, aman hena, ang hna tho kut beng ti nga sing. Nu Sui Cer hnenin dollar 200, kut beng ti nga sing. Bawi Uk hnenin dollar 100 dong i sing, kut beng ri nga sing. Ning vek nei hla, midang te khai tu seh, zuam te nga sing, kin khua, kin ma rori tuar bangin ruat ve nga sing kho, mi tua, hel i rel hna bang khai tu seh, mah tuartu rori fangtu kin lungkhuaitu dan maw? Cia man cia, USA umtu a bikin, ning kut neu khei, Zaniat Foundation hnenah ning a lar hnak tu in kinmah 100% in hleng tu i kho, ning kut neu khai san ve tu i ti tam hmun in ning sawm ve, ning ma nei hla. Caan pe a sing kho. A hleice mi tuah hming siam hnak ah New Mexico lam, Iowa lam khai kin hleng cia. Ning ma nei hla ze. Tuzan caan ah USA state in rel a sing kho. Texas lam te minung kin tam rauh. Ning tam rauh, ning ma nei hla. Lo zom tuah ma mi thil pha bawn he mi zapui bawn har rauh. A bawn tu ten hmailam ah khai mi bawn lo i kha bawn te ka sing. Ni ni khat nio ah khua var tu lai i. Taman ca Texas te mi let, USA Texas state te he, hemi pe hnak lam ah tam thei ngai tel de man USA dinhmun in Texas te kha ning lawm i ing kho ti ni rel bet lei hemi. Cen tuna tu Zaniat Foundation USA hrekkhat te fian dun lai lo zuat man cia tlawm niu rel dun a sing kho. Zaniat Foundation USA tu a liam cia caan ah Thauhcian Tayakung lam i tu seh, Chawngkhua lam i tu seh, Zaniat Social Welfare Kalaymyo lam ah khai tu seh, mipui harsa um fangin catan hen paisa te heta hemi Zaniat Foundation USA page ni ah hmangin live te bawn in cata he kin ngah hna hmuah hi pe de sing. Caman hemi ah hen zei komkom in khai tu seh, paisa fangkhat fanghnih kin pe hnak he a man nei bik i kho, mi lungsia mitthli kin helam ah aircon khua kin sa le aircon hmang, khua kin sik le heater hmang a hiam ra um lakah mi te thingkung hniang lam ruangah mitmu cam leng lo um i ral mi fang. Caman ca a thar i ruat le in na hiangai na unau te, na rualpui te fuk niu in khai kin rel bawm tu i hemi he bawn hna man in Zaniat Foundation in fangkhat ka paisa bo tu, bo sek in hmang tu lo, Kawlram ah lam ah kin rel hnak hmun ah han niu in mipui hnen hleng tu rori he pe fang in khai evidence lai te tet ti a thauh kha te in he ngen rori sing. Cuman ca mipui te ning paisa khon hnak he lo vang in piak khat kha bo tu lo in, in a pui ca ram song lam in hemi he paisa ngah peu le ngah peu lo ti te he proof hnak lai niu te dat pu te kin bawn hna mipui hnen tu security ram song lam ah humhim lo ze i man in cia hemi ang he page sung ah tar tu lo i ing kho. In a pui paisa te hli vai tu lo, pai tu lo rori in he zuam mi sing kho ti he mipui te hnenah Zaniat Foundation cancai in rel kin hiam i. Cen a caan caan ah Zaniat Movement Society tin dak cu zeihmanh i he tang ti fang tu ciami tu ralthuam lam kin mipui ralkap lam bawm dun tu fang in cami hnak i. Caman ca political platform lam i le kho tu cami hmang i sing kho ti he tun hnuah hming pahnih nei ti a sing. Keimah i hming he Bawi Cin Thang i cia Zaniat mipui te i ling hnak American i hming tu cami lo i, in a pui mi i ko tun tu Bawi Cin Thang i ling tu tang phai keimah pa ing. Midang te a US a i hming Amos Lanti i ling khai keimah pa ing kho. Cia Zaniat Foundation le Zaniat Movement Society he minung pakhat ti kho, pawlkom pakhat ti kho, Zaniat it ngaingai ai, Zaniat caah bentawk in a pertu minung tlawm niu lak song in zom zetin per tlang tu kha thlau i sing kho, mipui le harsatu te tun hnuah lam ah hemi Wibula lek i lo in a dang um bet in khai tu seh. Zaniat Foundation rau sia zom tu i sing, cen mipui support hnak kin kul i zeiman in kin malek in si ben roi lo man in heni kin tlang au dun hnak ah Facebook tok ten kin man Zaniat Foundation USA ti hnak hming niu kin si fang in fung zong kin tok fang cen niu sik tui lai, follow ti niu met tui lai, cami ah hen lai kin than dun hnak, thu la kin rel dun hnak he update bet bo tui sing kho ti niu he, cami niu he rel not kin hiam i. Cen tuna tu Zaniat Foundation USA song ah santlai lo niu naupang niu lo le ki ing le bawlung sir salai tu thiam tu hang lo na pui cia ka run tu thiam rauh teng dung pawl maw cia. Cati ang dung nung he minung paruk niu in he tun ten he ding hnak i sing. Cami song ah Wibula ne khan lo ri Salai Za Thawng Lian kha lo tel i cia. Cen ta mi dang dang in khai la satu te in khai he tuarpui kin mai kha rel leng kho kin poi i zuk rori a mipui ah hmuh dun sian lo. Cami ze ti hik kul ze ze man in he tun zan he tar lo hnak tam lo um cia. Ciang te kin miphun te ze ti chi ti fang tu. pong bel lo i ing. American ai um Zanniat te na fang khat niu in mi tam rau au tlang chili zing ko. Zuam tlang a sing i tun caan ah tu amah nei khan Pa Za Thawng Lian, Salai Za Thawng Lian in a thin sok niu ai a tuarnak niu te zun ngai tuarnak in maw, a khuapui te tha pe hnak in maw, mipui hnenah la sa hnak in caan te poah zan var a mitmu lo lo a la te cin dun online in caan petu te hnenah ang hnak thu maw, amah chem top in thu le lai kho cimi ben ah la thawn awi dun hnak in pe a sing. La thawn kin awi dun fang khai live, love te kha pe dun a sing, share dun a sing. Tini he sawm dun lai sing, tun tu Salai Za Thawng Lian sawm la lai sing. Tam ngai ang hnak na ing le ca tuzan caan ah hiti bang ai online in nom hun cang in Webula khua i cang hnak thuah ning thin tem hnak te tu seh, cun kin tuarpui hnak te kin ang ze yang hlei lori ca kai tu kin nung hemi a cang hlan ah ni thum maw zarh khat nung ah tu i thin ah thil pakhat kat um tu ah i um nio i le ca ta tang khai mirang pon in khai lai nga ning le ca zeitu cam la ta tang he pong thil lo hnak kha ai yat set lo lo maw kan khai rel thil lo hnak ang i thin ah i tuar nio ca i u online lam khat a ring le ca mi ca ben fang in mi thu suak le ca o Bawipa he tu a kon ti tu hang ci ca tu nia tian he a kon ti kin khuai cang hnak he kan khai rel thil lo ing tu nia tian i kai suak thil lai lo vi ca tu dai na tarpui ten nangmah in rel tu i ti no i ti le ca i bang hang i hmel niu kha lak roi ang ko ca zai khai tu salai i pungsal hnak ning khai poi hlah i tuarpui ve hin ca i tia sing i ruat hnak a zei kha um lo i tung tung ah i thin ah kha zei kha um lo i na kha per men ma in ca i le zai khai tu salai tun zan caan ah thinlung pacang ngai in ding ang kho thu rel ve tu ing tiah ka kai mai suak le ve ing le ca hmasa bara i pungsal hnak te um le kho lo i ngai thiam tu i ti he hmasa bara ning ngen i nuam i cun a hlei cen hemi cang suak duh hnak ah tawlreltu ZFUSA upa te ning zavek bum ah i ang ngai a hlei cen ning thin tem hnak la rui hnak bum ah hemi platform bona Webula hrang ah a hlei cen maw hemi sual nei lo tuna a thi tu te pawl he minun nem lo lek i ca minun nem lo lek thi man ca ca mi bum ah ning thin pem hnak la rui hnak he ZFUSA bum ah ang hnak tam ngai nei in ca hlei ah Chin level pui ai tu seh Chin TV lam i tu seh Zalen cun CNF lam cun fang a dang social media Facebook page maw ca lam ah Webula cung ai ning thin tem hnak ning la rui hnak vum ah Webula dinhmun in ang hnak tam ngai na ing cun kai he ning mit set lo pa ing le Webula suak ro di ing le Wepa i sul phum hmun i le ca keimah lam in i bul pa ing kai Webula hrang ah zei khai tu nia tian ah thui thui thu thu in thil bawn hnak um lai lo na pui le planning tu tam ngai um i song en hnak tam ngai um i ti he kan neu bet bet hiam i ca in thin har hnak te pawl tun zan caan ah rel dek sing lei zan var rel pha um i ca kin ling cia zo se khang i sing lei ca online lam ah tar zo cun mi tua lam ah kidiat te kha rel zo cun upa dang ten kha rel cun la salam ten kha rel zo hang ca Doctor Hre Kio khai kin telpui kin pa ca kin ang ze tun zan caan ah Webula ten zei kom khai ning le rul ben tu lo ing cun zei kom khai ning zul na pon ka thiam khai ning an thiam tu lo ing ca in a pui le Pa Pathian in ning na tar hnak hmun ten ah ning bo hnak ning caan te ning fim hnak te tun zan caan ah live stream bawn tu hnak instrument ning bawn tak te ning caan bo hnak te hmuah hmuah tu seh Pa Pathian in le 30 za 60 za tam ngai ser cawk nan Pa Pathian muifu ning borh tu seh ti he muifu ning san i nuam i cun thu hnih hnak a tu fe ang ko hemi thin har hnak thu a tu rel nawn tu lo hang i, zeiman ti fang, keimah in i khat i suak lo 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 i le ca, online lam ah hmu zo sik i sing le minung nun lai rori tete ca, hnawm zam ang a zam ca, cang minung parh sek rori ca nun nem niu niu, meithal aw a rek dun, tia sing, meithal aw a rek dun fang in tu kin thinlung he tem niu zia deuh. Tun tu nun nem niu niu lo lek ca, cang cang sek fang ca, kin tor dan he a phut tang ze i le ca. Ca bi thu na patu rel nawn hla sing kho ca, online lam ai a bawm kul hnak te pawl tu nai ta thui te kho ca, a liam ca te pawl tu liam zo sek hang le ca. Hai tek ka sing kho, hmai lam kon ti feh tui sing ti hnak he tem niu rel tu ing. Hemi tu rel lo ngah lo hang ing. Zeiman ti fang in, online lam a khai tam ngai rel zo ing. Hemi thu ah maw, online ah keimah nu i Facebook page ah ngan hnal no ding le ca. Hmasa ber ah, a kon tin public safety mipui kon ti kin him tu i ti hnak hmasa ber rel tu ing. Zeiman ti fang in, Kawl a liam cia mi kum 70 kin sik fang in Kawl te nei cheh dan he a kon ti nei cheh i ti fang in, ral tawng ruai i, ral tawng men fang Kawl ralkap te ca, hlat a ca, tin ca, nei cheh vivo i, cun kin Kawl ram pui ah he, Kawl ten he, kin uk siau i hang, kin uk siau ti i lo in ca, a minung te sawng he puh, puh, puh a ca, ṭhimnak ah, Laitlang ah ti seh lai ca, Laitlang ah ral tawng ruai ti, pa ral tawng hmun ah ca, amah te khuasa ci i le. Ca, a nei ngai i feh dan ci ca tin ca, minung te kin tlan ruai, tlan ruai, tlan ruai le ca, ral tlan in ca, nom hmun caan kin tlan le ca, ramkil tu nei nawn lo hang sing. Ca tu na khai, Zaniat ram maw, Wibula, he area, Zaniat ram maw ca, bung kin hlak fang ca, ca tai te pawl ral tlan a kin lau i hang. Ca ramkil tu nei nawn lo hang sing. Ramkil tu nei lo fang in ca, amah Kawl te lut ai kho, kin ram tu citin kin pai vivo tu hang. Ram nei lo i le sing kho tu, pong pha nei nawn tu lo i sing. Ca man ca hemi a kin cang tu lawn lo hnak in ca, nei ngai zia khai, rak ngai thu rat kin kul i. Ca, zeiman ti fang kin ram he a dinhmun rel ri ang kho, Falam ah Tayin um, cun Kali ah Tayin um, cami karlak ah Zaniat ram um i sing. Cun, Zaniat ram ah ral ca in tiang patia sing, a hnar rop in um i le sing kho tu, ani te hrang ah minute 10, minute 20 dung ah kin zavek in kin nuai ben i. Kin naupang lai ah zawng 10 ah, Wibula zawng 10 ah, tat um na pui ca. Cami te phiuh siau a tun tu, cami he control ben hang man ca. Kin ram he amah te kut song ah um pah nge vi. Caman Falam Tayin pui phiuh ben, Kali Tayin pui phiuh ben hang tu poi lo vi, um thil i. Ina pui ca, cami phiuh ben lo fang tu, kin ram minung te pawl tu, kin vai siau tu ang. Caman hemi nei ngai zi thu a khai tu se. Minung tam ngai in, hemi thu he, rak ngai ruat tung kul hang i, Zaniat mi ten maw. Ram song ah minung te pawl tlan tu lo in a kon ti um tu i sing. Ram leng lam ah, khua song in um lo a, khua leng lam ah a kon ti bang khuasa tu, ca bang dan te pawl khai tu se lai. Zaniat Foundation USA tu se, ram hnih hnak um tu se, ram dong, ram thum hnak um te tu se. Cami te ruat tlang in a kon ti feh tlang tu ti he khai, le hnuah lam ah rel hnak nei le tu i sing. Cami khai, rinsan hnak upa te, mifim te, rin hnak khuaruat thiamthiam te khai, min sawm i nuam i, hemi, nekhan te kipsa in maw, caman ca, bawn tu hnak tam ngai um i, cami te pawl, zeitia sin kin ram minung te pawl tlan lo in ca Laitlang pui tu se, tunai Falam peng i tu se, Halthantlang peng, Halkhalam peng te hmuah hmuah khai tlan lo ni in, kon ti um thil thei tuk dan tiang te pawl maw, cami he, a hlei cen kin mah Zaniat ram he a kon ti in, tawrel dan te pawl he rinsan hnak upa te pawl, a phunphun in, khuaruat tlang tu he Jesuh Khrih hming ning sawm i nuam i. Cun, kin ral tawng hnak he zei ang i ti hnak he tun zan caan ah tam niu rel i nuam i. Kin ram ah cang zo i man ca, a rel kin kul i, kin ma rel lo fang tu, ai sung khai rel tu lo hang i. USA uk dan tu, mipui te ai siah khong hnak le million te paisa in ca Central Bank pui ding a ca, cami bank in he, cu zah pui he feh ruai i. Ina pui Kawl te tu, Kawl ralkap te tu ca ti lo i ca. Ram song ai thil suak hnak te pawl ca, crony te pawl in, ralkap minung te pawl sipuai bawn a ca bank ding a ca, cami Central Bank pui in he, ram pui feh ruai hnak i. Caman ca, kum 70 val, ral tawng na pui le tun tiang kin neh thil lo hna tu, a hampui ca pakhat hnak i. Cun pahnih hnak ah, a hnuah ai su mi ti fang mah bah ta maw, Kawl, Buddhist te, cami ten thoh pat ngai. Tuta kin rel bang pa in Zanniat ram ah amah te lut i le khaw, a i su lut hlan te ber tu i ti fang, Kawl phungki te lut hlan te ber tu i. Ca fang ca ne che bi wai khaw ca kin tu ram nei lo kin pai tu. Ca ca ruat kin tu li ca pahnih na maw cami. Cami man ca Kawl kin tawng duh fang in ca hemi thu pahnih he ca rauh ngai in ca a kon ti in, zei tia sing meithal aw i sing le meithal aw fang in a kon ti bawn tu, a kon ti bawn tu, public safety maw safety lo, a zei bang bawn tu ti he ca rinsan hnak upa te kin cimit tu lo hnak in maw, kin cimit tu tha ba ro, kin ram kin pai le kho tu kin bo men ma um nawn lo hiang sing. Ca ram tin hak he mi rek khat in ca ram nei lo, ram nei lo ti i lo i sing le ca ram nei cun mi tua lam a khai rel zo bang pan Zanniat ram ah tu miphun cok soi mi sing. Ina pui ce ram rikhiah nei sing. Ram rikhiah tin ha tu lumiu khai cha i wara i lo hi. Ca kin tu mi rek khat tu ram a dat ding kul lo, tang kul lo kin ti dun hak te khai tu se lai. Ram khiah um fang in he ta tinga, zei tia sing nenamik tam mat chen maw, pathawin, nengai yi pathawin, aya nenamik tam mat chen um fang in kin bawn tu dan khung te um se vi. Ti khai ca, tun zan caan ah rel bet i hiam mi, caman public safety kin cang duh hnak ah tun zan caan ah tai online a hlir tu, rinsan hnak upa te tu se, nom cai upa te tu se. A kon tin safety tu very, a kon ti in he, kin ram niu ah um thil tu ram ah tlan lo in a kon tin bawm dun tu i sing. Tuna he za ah ram dang ah tlan zo hang i sing. Tuna hi Kawl ram ai te pawl tu tlan thei lo ber in a kon tin bawm dun tu i sing. Tin hak niu Uibula ne khan in maw, da Zanniat ai um tu, foundation a hlir tu, page a hlir tu, hmuah hmuah i tu se, cun Chin peng level a i tu se, Laimi hmuah hmuah i tu se, cami te he ruat tu in he Zanniat, tua se Uibula, Zanniat ram ai kin i khan sa hnak maw, cami niu he, zei tia sing, i request hnak maw, niu he request hnak a sang ber dah i mi ti he ning rel i nuam i. Cun tunai Kawl ralkap te a letnet a pha ber a hmang hna tu zei ti fang meithal le ki lo i a hmang hna ber he nengan do a cuk a cha a ya, upadi ne a ngi luat la sa te ya si in Chin tin hak ah meithal hmang i ca ta meithal hmang mon ca hemi he nengan taka sa miat na hemi a hming pu in he kin rek dem do i. Cun ca hemi te pawl a kon ti tawng tu, a kon ti hemi he a kon ti tawng tu ti hnak he fimkhur ngai in, ta te ngai fim thiam te pawl khai tu se, mer dan thiam tu hnak ah ning sawm i nuam i thu, kin ram ca thu ro ngai ruat kin tu li, ca lo fang tu kin cim dai kho kin pai min ma ti. Kawl ram pui ah 70% killing ca bang in Kawl te i ca kin Laimi tu 5% maw um maw um lo ling lo i sing. Ca ti dung fang fang i sing. Cami vum ah he ti bang ah mi nun pha te te, mi nun nem niu niu thi fang tu kai tu i thin i ur lo lo i. Bai lo ah na par hmun a khai zei ta sing par min ma i tu nung tu i feeling ah zei khai um lo i ca, i ama i am top ve i. Caman ca tun zan caan ah zei khai tu se lai. Hiti bang ah kin thin thar hna te pawl hnem dun i sing. Ina pui hmai lam ah hiti bang kin cang tu lo hna public safety a kon ti bawn tu i sing. Tin hak he bulpa pakhat te na ruat cem cau in, nengai hi a kon ti politic he a feh dan kon ti ti te pawl sik in, kin tawng hna ral he a kon ti, Kawl sakapung ah rel bang in Muimui Chin, Chimin, cun Mirang sakapung ah khai um i ca rul tu a lip zeizah lip in khai rul tho tho i. Caman ca he kin tawng hna minung tu a kon ti pa ti te pawl. Kin ling tu hna Bible ah kin rel bang rul bang in fim tu le khuro bang in nun nem tu kin ti bang pan tun kin san ah he fim san hiang man ca rul bang a fim a, a khuro bang a nun nem niu a nung kin tu hna he tun zan caan ah kai tem neu sawm bet i hiam i. Cun kin ram tung ding tu hna ka thu pathum, a thupui io hnak thu pathum um i, cami tu zei tu fang in educated person kin kul i, cun pahnih hnak ah educated person in tu fim zir lam maw, cun pahnih hnak ah wealthy person, mi nei nung kin kul i, paisa lam ah mi nei nung ah mi bawm ben tu mi nei nung kin kul i, pathum hnak ah modest person tia sing, mi thinlung thiang maw, honesty, mi nun thianghlim. Tun Kawl lam te pawl mi fim tam ngai lo pui kin thinlung thiang lo i. Laimi a khai mi fim tam ngai mi sing lo pui kin thinlung thiang lo i. Kin thinlung thiang lo man in ca kin ram hai pha thil lo i. Caman ca hemi cang tuah thak ah tun zan caan ah Zanniat Foundation USA khai Acozah pui ah constitution pui um i cami hne ah Zanniat Foundation he register bawn i တရားဝင် tek khon, tek lang a zavek in တရားဝင် bawn i cami ah hemi te pawl phaniu a qualify tu ah minung te kin cang tu hnak ah tu Zanniat Foundation a USA in khai tu seh ပညာရေး lam khai a rei hlan ah bawn tete tu hang i sing. Kin Lai pui, Zanniat ram he kin naupang lai i pan kin rel ong i, Pathian thupang, Laimi ai Pathian thupang hlan te ber fan hmun he Wibula ram Zanniat ram i he a hmui fu i kin ti ong i. Caman tu zan caan ah he bum kin puah he Satan a kin hnai hnok hnak i Pa Pathian in hmui fu kin pe tu hnak a ham pan hnak i. Caman he Pathian thupang hlan te ber a fon hnak man ca Satan in khan daih lo i a kin hnai hnok ngeu i. Caman ca thil kin bawn tu cang ca he kin hnai hnok ngeu i. Zanniat ram in var i le sing ko, Falam ah, Laitlang ah, Kawlram pui ah var tu i sing ti he tu zan caan ah sawm form, ca ning rik paih form, rinsan hnak upa te, ning rat hnak te pawl kom khawm a ca na per tlang tu he Zanniat ram ai um tu Wibula pa in he ning sawm i nuam i tu zan caan ah heti bang ai online ah thu i rel hnak vum ah i pong sual hnak te um tu seh, i tu seh, i ruat dan ah kei tu pong thei ing le ca i pong hnak te pawl he ningmah ni in zeitia sung i form, i bawm tu form ti he ning sawm i nuam be ti. Cun tu zan caan ah i rel hnak sun ah a pan hnak um le kho tu Pa Pathian in ngaitu ning zavek online tu seh, ning zavek vum ah Pa Pathian in hmuifu ning pe tu seh. Tam ngai ang hnak na ing. Hello, kin ang ze, thu tam ngai, thu tam ngai kin rel kin hlawm i le tun caan ah khai a tawp lam kin hleng zen zo i bang pa in thu ben fang la in peh sal a sing kho. Tuah kin rel hnak te khai zapui vek sen tun hnuah lam ah kha ngai sal a sing i, a kon ti ang cang kin ram he ti ruat tu hnak ah live song ah kin hlir leh tu in khai ning sawm i ing. Tun caan ah tu la in kin awi tu tu ah sawm leh cheu a sing kho. Hmasa ber ah Gideon Mang, caben fangin Mai Esther hnen an i ngai kho, caben ah Mai Nelly in sa ai kho, caben fangin Salai Dam Za Mang hnen an la sa in kin caan peh ci tu i sing. Mithiang te thawn, ti hnak la thawn i tui. Nun lai ni te, hlan sung hua khai, ang hnak khim ti nia um lo. I Bawipa ca ai i na per lai khai, sual sawm hnak tam am am i hleng i. Sui cong cing aw mawi thawn in, papar mawi phun cang um hun, i rual dai te thawn feh i hia. He leivum lungsiat hnak hmun in feh i nuam i, vanram ah mithiang te thawn leng in. Khual lam ai i feh hnak, hmun lam tluan ah khai, Bawipa ling in rual tawk i, len rim an ka thiang ngai rih ta i, Hnihte kheng hnak hmunram i Sui congcing aw mawi thawn in, papar mawi phun cang um hmun i rualdai te thawn feh i hiam. He leivum lungsia hnak hmun in feh i nuam i, vanram ah mithiangte thawn leng in. Lungsia thinpem hnak i tawk hnak te khai a ngai in cuan le tu i vancung sui khuapui song i thleng fangin i a thak ten khuakhim duh lai i Sui congcing aw mawi thawn in, papar mawi phun cang um hmun i rualdai te thawn feh i hiam. He leivum lungsia hnak hmun in feh i nuam i, vanram ah mithiangte thawn leng in. Amse. Kinang ze peh teng ṭau a sing kho. Khualsi hmunram ti hnai tui. Kinang lawlaw i khaw, ang ze lawlaw. Caan peh vivo a sing law, a sangsang in. Pathian a pha ti hnak i tui. Bawipa in a mite kin hei siang awng lo hi, it hnakin a kangah kin cawi. Kin harsa hnak lingei kin bawm ṭiautu Pathian, Hallelujah, nun man nei ber ring e. Nangmah hmangin Elijah cawmtu Pathian, kei le kin inn zongsang kin cawm i, a dang sam hnak nei nawn lo hi, Bawipa nang kin hnen um hmai in. Hallelujah, amen. Bawipa in a mite kin sawng in hngak ngai ṭiau, kin kulhnak bang sam lovin kin pe i, Pathian a pha ze i, a mite kin hum a. Hallelujah, nun man nei ber ring e. Nangmah hmangin Elijah cawmtu Pathian, kei le kin inn zongsang kin cawm i, a dang sam hnak nei nawn lo hi, Bawipa nang kin hnen um hmai in. Hallelujah, amen. Bawipa in a mite harsa khai kin tuar sia, a hmuifung kin dong cil tu in, mitthli thawn in cicing ang hnak hlong khawm leh tu. Hallelujah, nun man nei ber ring e. Nangmah hmangin Elijah cawmtu Pathian, kei le kin inn zongsang kin cawm i, a dang sam hnak nei nawn lo hi, Bawipa nang kin hnen um hmai in. Hallelujah, amen. Nangmah hmangin Elijah cawmtu Pathian, kei le kin inn zongsang kin cawm i, a dang sam hnak nei nawn lo hi, Bawipa nang kin hnen um hmai in. Hallelujah, amen. Bawipa nang kin hnen um hmai in. Hallelujah, amen. Bawipa nang kin hnen um hmai in. Hallelujah, amen. Ang se. Kinang ze, tun khai a tawp lamah hleng yang sing le kin la, hmakhum ber tin tunzan hrangah la fingkhat kin awi rih tu in tlangval Damzamang sawm i sing. Ngen riang maw? Oh. Hello, hello. Lut thil kho. Phone la neu fang. Tangka he lut ve lai i le, Lal Zalian hnenin 100 kut beng a si. Cun Joseph Lan hnenin, Joseph Lian hnenin 100. Cun Neisi Thang hnenin 100 lut ve i, a petute ning vek sen nei hla, hming i ko fangin hming runo hming kin koh dan dang deuh neu in i hli suak hnak dang deuh pang i le ko lo i ngaithiam tui ti heta hmunin ning ngen ing, ning ma nei hla, ning vek nei hla. Kin caan a tawp lam mi hang sing ti he rel bet i hiam tunzan he tam ngai mipuite kin hlir, bawm hnak khai tam ngai lut, kin ang zei ti he keimah media lam in rel hiam i le cun thaizan a khai pe in nazi 8, USA East Time nazi 8 ah, caan her 8 ah, totlang, pantlang, hlirtlang tu in sawm dun i sing. Zeihman ti fangin zan siar khai ben lo, weekend niu ah kin caan remcang thei ber a, semrem thei tawp a, caan khawm hnak i manin zan hnih niu ah hello tiin caan lo kin pe ve tui ti khia ning sawm ing tun caan ah lasatu tu in Damzamang sawm ri a sing. Kai khai tam neu rel veng kho, kin ram ah he bang te om liang lo fangin thin kin ur ngai, thin ur ngai ti lo tu rel pha nei ve lo ving le mah sulphum hmun ram. Na aw kin cawm sah deuh tu law. Aw e, heti bang, kinmah ram, heti bang cang kio fangin tu kin thin ur, kin vek sen a si zuak kin thin ur siau, kinmah kin sulphum hmun neu. Mah ram, mah khua neu ah heti bang kin cang kio fangin tu ai zuak kin thin ur rauh ti hnak neu rel hiam ve. Tunah tu i satunak he el mah ti hnak satu ing le, kin lai le kin ponte hmang dan le kin cafang neu neu kin hmang dan ti nga sing maw? Cami hrangah sa ngang he mi he. Ling hnak tlawm maw ling lo, poi cel lo sawn i, ruat hnak tlawm sawn i maw, ursunnak nei lo, Pathian pe hnak vekin pon, ngaisung cia co law, nauta upa um lo, kin pong suak dan de, ralring sing lei kin pha, cang in cang lo vi, mah pon hmang pha um lo, nei lo de bangin, mi in mah pon mah lai, kilkhawl thiam bangin, nang le kai in kin pon, kilkhawl ve sing, ruahsannak tiin hmang khai a ngaingai tu umnak, kumkhua tiin hmang de khai, kum zangza sawn i, aw, elma, elma, ka linghnak el lima, mah pon fang lo hmang ti, ka linghnak el lima, aw, elma, elma, ka linghnak el li de ma, pon fang hmang dan kan nal thu in elma. He zai lai ning sawm, dauzal men lovin, lungthin khatin hmaiah ralring sawn sing, linghnak pek dun i sing, ruat hal lo thei man, tun khang phawr dun i sing, coi law, coi law, kin hmang hnak vekin pon, kinmah hrimhrim in, hung dan kil dan thiam in, upat hal lovin, mi in kin pon kin lai, zei kin siar sa i, ruat ve de lovi sim, phunpui unau, tahṭhimnak can ai ah santehnak sawn i, ṭuanvo tiin hmang de khai, pervo tu sawn i, aw, elma, elma, ka linghnak el lima, mah pon fang lo hmang ti, ka linghnak el lima, aw, elma, elma, ka lenghnak el i dema. Puan fang hmang dan kan nal tu in elma, elma. Na lenghnak el i ma, ma puan fang lo hmang ti. Na lenghnak el i ma, oh, elma, elma. Na lenghnak el i dema. Puan fang hmang dan kan nal tu in elma. Nim lei hla. Cailo, cailo, phunpuite, tunzan he tikcu caan in kin i khua kin hnua zianzo kawm ca. Kin caan hmang hnak a tawp lamah hleng i sing le. Caman cia, tuna songen hnakin kin caan tawp ruaitu i sing le, songen hnak ai caan kin hmangsah tu tuah Gideon Mang Delhi lam an caan hmangtu in na sawm ing, cia ben ah kin live cemkhat cawm in thaizan ah tawk dun leh tu i sing, ning vek sen in sun pha mang pha tu i law, songen hnakin caan hmang ria sing. Tangka lut hmang ri tu selaw. Oh, tangka lut au caan in tlawm niu. Oh, ning manei hla tunia he minung 19, innsang 19 in ngai sing. Ya, khalam ah ning manei hla ze, a petu te innsang ning vek, rumak in ang ze i, khalam ah ruat fang tu, kin kut, kin ke, kin thin, kin ur lai ah minung, innsang tunzan zan khat ah 19 lek um ni sing maw ti neu khei ruat pha um ve. Ei na pia cia, a petu te ning vek nei hla, hnuta barai kin dong hna, dong bet bau tu lai ing, hong mol mo ing kho, tun hnua ah khei, tunzan ah khei, kuat thil te kuat tu le, thaizan a pan zawm vele ah, a pan fang in, cia mi hming list te rel sal tu ing, tunei, hnuta bar, tunia tin, tun ban tian ei, kin dong hna tu, Bawi Za Awng hnen in 200 lut i, kut veng ring a si. Ning manei hla, ning vek nei hla, thaizan ah khei, tunzan ah khei, thaisun ah khei, ning lungsia hna, tangka neu in lar ve tu in, pe ve tu in, ning sawm bet, ning manei hla. Gideon, na mic niu kin hong sah tu law, ning yau nin. Hiang song in tlang a sing. Bawipa kin ang i na hming thianghlim thangphat um tu seh. Tun nia caan tian ah kin sual hnak tampi la song khaih tu seh. Kin sual hnak bangin kin thungrul siang awng lo ei. Na inn hnak di bang kin vum ah tlang ruai ṭiau ei. Na ning heu ngaih har hnak thawn kin thuam kong hempi ṭiau i si Bawipa kin ang ze. Tun caan ah hiti bangin caan hmang thil tu in nun caan pha te khai kin zo lo ei sam khai tu seh Bawipa na hnak hnak thun rel ing. Harsat buai hnak um lo neu in a ben tian kong hempi si Bawipa kin ang ze. Hmailam caan kin caan hmang tu hnak khai tu seh nangmah in kong hempi ti ko hram lai. Tun caan ah Zaniat ram ei a tuartu, thihnak a tawktu, a tuartu innsungsang ṭenah khai tu seh Bawipa minung lam in tun hnem dun ben tu lo ing. Hnem ben tu tu Bawipa nangmah in, ian i siai Bawipa nangmah in tuar dan thiam hnak te khai pe in nang hempi tu ṭen hram lai. Bawipa hmailam caan ah khai tu seh nang hempi tu hram. Zaniat mi fate kin um hun ṭen kin um hun ciar ah nangmah hming sia ruaitu i sawn lo ei, nangmah hming sawng lo ruaitu na te le fai tu nak hrimhrim khai tu seh. Kin um hun ṭen ah nangmah rinsan tu nang keizah tu na te le fai tu nak hrimhrim khai tu seh. Kin um hun ciar nangmah in thu zo thu kin rel tu lai. Kin kul kin sam hnak zawn ciar khai tu seh Bawipa nangmah thluasuah hmui fu kin pe tu. Telek zo le Bawipa kin per kin mel zor hnak ciar khai tu seh nang hempi tu hram lai. Nangmah rinsan tu kin tu nak hrimhrim khai tu seh Bawipa nangmah in thu zo thu kin zo thu kin rel tu hram. Tun ah lang som tu ing thaizan lam kin caan hmang tu hnak tu seh nang hempi tu hram. Kin nun hnak kin caan te zeizong za hmuah na kut sam kul luang tlan tu na Jesuh Khrih min sawn Bawipa in Pathian. Amen. Amen. Vek sen sun pha mang pha tu i law.